Oh, live. Taimi ʻoku hoko e 11, ʻoku ou kole ke u hūfanga mo e ngaahi tala fakatapu kotoa pē, fakatapu atu pē mei heni. Talangata ʻe te au fai ki tuʻa mamaʻo atu, ka ʻatā e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ai ʻa e polokalama mavahe ko eni ki he ʻaho ni, ʻa ia ko e fakatalanoa ki he kanititeiti fika tolu ʻo Tongatapu 4, ko ʻIsileli Pulu, maʻu e faingamālie ʻoku maʻu ʻi heni, ke ma fakahoko atu e polokalama ko ia ʻaho ni. Hangē ko ia naʻa ku fakatalanoa ki ai, fakatulou atu kia houʻeiki, kae ʻumaʻā haʻa takilotu, pea pehē foki ki he kāinga Tonga kotoa pē. ʻOku ongo atu kiate kimoutolu ʻetau polokalama ko ia ʻi he ʻaho ni pea mei he Vipon Media, ʻoku talitali lelei kimoutolu. Kuo mou ʻosi lava mai ki loto ni, pea pehē foki kiate kimoutolu kotoa pē te mou toki mamata mai ʻetau polokalama ʻi he fakatalanoa ko eni pea mo e kanititeiti fika tolu ʻo Tongatapu 4, ko ʻIsileli Pulu, ʻe ʻi ai fakahoko ʻi he ʻaho ni. Mou toki share atu pē ʻetau polokalama, ke tau ʻinasi kotoa pē ai mo kinautolu ʻoku teʻeki ke nau lava mai ki loto ni. ʻI he faingamālie ko eni ʻoku ou loto ke talitali lelei ʻa ʻIsileli Pulu ki he polokalama. ʻIsileli, mālō ʻetau maʻu e ʻaho ni, pea mālō e ngāue lahi pea mei hena. Fakafiefia foki lava ke maʻu e faingamālie ko eni ke fai ha fakatalanoa kiate koe, ʻoku ou ʻiloʻi pē ʻoku lahi e ngaahi fatongia, tautefito ki he taimi ko eni ʻoku fai ai e kemipeini, lahi ʻaupito e ngaahi fatongia ʻoku fakahoko ʻi Tonga na. Ka ko e hangē ko ia naʻa ku fakalave ki ai he ngaahi polokalama kimuʻa, kimautolu ʻi muli ni, ʻoku siʻisiʻi ke mau fanongo ko e hā fua e ngaahi talanoa mo e ngaahi kemipeini, mo e ngaahi kaveinga ngāue ʻa e kau kanititeiti kotoa pē. ʻA ia ʻi he ngaahi vāhenga ko eni ʻoku ʻamanaki ke fai ʻenau fili Fale Alea. Pea ʻoku mau tui ko e founga pē eni te mau lava ʻo aʻu atu ai kiate kimoutolu e kau kanititeiti, ko hono fakaafeʻi kimoutolu ke mou lava mai ki he ngaahi polokalama ʻa ia ʻoku lava ke fakahoko atu mei he ngaahi mītia kotoa pē pea mei he ʻotu muli ni. Talitali lelei koe ʻIsileli he pongipongi ni, pea ʻoku ke fēfē hake ʻa e tuʻu ʻa Tonga na ki he ʻaho ni? ʻIo, mālō e Sylvester, mālō ʻaupito ʻaupito e maʻu e faingamālie, ʻoku ou ʻoatu e fakamālō he maʻu e kiʻi polokalama ko eni, mo hono taimi. ʻOku fakafiefia foki e taimi pehē ni he ʻoku neongo ʻoku ʻafu ʻa Tongatapu ni he taimi ni. Ka ʻoku sai foki eni ʻoku haʻu he taimi ʻaho, ʻoku ʻataʻatā, ē. Ko e naʻe kiʻi polokalama mo Setita, mahalo ko e tuʻo ua eni ka toki lava atu. ʻOku haʻu foki ia ʻi he taimi 7 ki he 8 poʻuli, ʻoku lolotonga faifai kava ia hangē ko e lotu, faki meʻa kehekehe. Taimi foki ʻoku fai ai, ē? Ka naʻe toki lava pē ma kiʻi polokalama mo Setita e meʻa kuo ʻosi. ʻA ia ʻoku fakafiefia ʻaupito ʻaupito hoʻomou ʻomai faingamālie ko eni ke lava ke tau feongoʻaki ai mo tau talanoa. Ke talanoa fito ki he taimi ko eni ʻoku nau fai ai e kiʻi fili siʻi. ʻOku fakamālō ʻaupito ʻaupito e maʻu faingamālie. Ko ia. Mālō. ʻOku moʻoni ʻaupito, ʻoku ou ʻiloʻi ko e, ʻoku mahino pē foki kiate kimautolu ʻi muli ni, ko e taimi efiafi, taimi poʻuli, ko e ngaahi faingamālie ʻoku mou lava atu ki he ngaahi vāhenga, ngaahi kolo, mo e ngaahi ʻapi ʻo fai fakatalanoa mo kinautolu. Fekauʻaki pea mo e kemipeini ko eni ʻoku mou fakahoko. Toe pē foki e ngaahi, ʻosi pē māhina ni ʻe ʻIsileli kuo tau sio atu leva ki he fili fakahoko ʻaho 3 Nōvema. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko ia ʻoku ʻikai ke ha fuʻu taimi lahi eni foʻi uike fā ko eni, ke hoko ko e fili. Ka ko ʻeku meʻa ʻoku ou fie loto ke u ʻeke atu kiate koe, ko e hā e taumuʻa ngāue ko ia ʻoku ke fakakaukau ke fakahoko ki he fili Fale Alea ko eni, 2022? ʻOku lahi e ngaahi taumuʻa ia ʻe Sylvester ke fekauʻaki pea mo e ngaahi meʻa ko e ki Fale Alea. Ē, ngaahi meʻa ʻoku ke sola ha meʻa ia kiate au ki Fale Alea. Ko e meʻa ʻoku ou tokanga lahi au ki ai ia, ko e meʻa ko eni, ko eni tau ngāue ko eni ki ai. ʻA ia ko e, ʻoku mahino ʻaupito ʻaupito e tau e faihala, ʻoku meʻa fika ʻuluaki ia, ʻoku hoko ia he ngaahi puleʻanga lahi he taimi ni. ʻA e meʻa ko e feinga ke fakafepaki, ke fakasiʻisiʻi e faihala. ʻOku lahi ange e maumau e faihala ia ʻi he ngaahi paʻanga lahi. Ngaahi tokoni ki he ngaahi meʻa ko eni ʻātakai, ko e, ē. ʻA ia ko e anga ko ē ʻeku tui, ʻoku ou muʻaki kamata he taimi ni ʻemau vāhenga, ko e ʻuhinga he ʻoku ou ʻiloʻi ʻoku ʻi ai e 400 ʻoku ʻomi he taʻu fakapaʻanga ko eni, ʻosi, ʻoku teʻeki ke mahinoʻi pe kuo tuku mai he ʻoku mau kei hala Fale Alea, fakafofonga foki. ʻA ia ko e taha ia meʻa mahuʻinga hono tuku mai silini pehē ni, ke fakapotopotoʻi mo ngāue lelei ʻaki, ʻave ki he taumuʻa ko ē naʻe ʻomai ai. ʻOsi lava mai ʻa e fatongia puleʻanga. Tānaki e tukuhau, ʻomai ia, tuku mai, pea ko e vāhenga kotoa pē kuo ʻosi ʻoange e foʻi 400. 300 ki he ngaahi meʻa fakameʻa, pea ko e 100 leva ki he ngaahi polisi fakakolo, ko e vāhenga ko ia, ʻe taha, ē? ʻOku ʻi ai foki pea mo e paʻanga ē, ko e mahalo ko e taki 50,000 ʻoange ki he ʻEiki Nōpele, ʻe toko hiva. Ki heʻenau ngaahi vāhenga, ʻoku ʻikai foki ke tau hanga ʻe tautolu ʻo ʻiloʻi pe ko e hā koā ʻenau meʻa ʻoku ʻai ke fai ʻaki. ʻOku ʻikai ko e meʻa pē ʻa nautolu. ʻA ia, ko e taimi ko ē ʻoku fakamāʻopoʻopo ai ko e ngaahi fakamole ʻi he taʻu kotoa, meʻa fika ʻuluaki ia ʻoku totonu ke fai ha sio ki ai. ʻA ia ko e konga ko ē mahalo te u toki lave ʻanai ki he konga ko ē ki Fale Alea. Ki he ngaahi fokotuʻu mo e ngaahi meʻa pē, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa hangē ko e ngaahi lao. ʻOsi taimi ni ʻoku ʻosi lava pē kita ia ʻo tala atu, ʻoku ʻi ai e fanga kiʻi lao. ʻI he taimi campaign pē ni, ʻoku ʻosi lava pē ʻo tala he taimi ni, ʻoku ʻi ai e ngaahi lao ia ʻoku fiemaʻu ia ke fokotuʻu, ke fai hano, kapau ʻe pehē te u lave pē ki ai, ʻe sai pē ia. Mālō ʻaupito, ʻe Sileli, ʻoku ou tui te u foki mai ki he foʻi taumuʻa ko ia. ʻOku ou tui ko e taha ia e taumuʻa ʻoku ke fakahā mai ko eni, ʻoku mahuʻinga ʻaupito kiate koe ke fai ha tokanga mavahe ki ai. Tautautefito ki he constituency fund, ʻa ia ko e paʻanga ko e fakavāhenga. Ka kimuʻa ai, ʻe Sileli, ʻoku ou loto pē muʻa ko e ʻuhinga ko e kau, kinautolu ko ia mei muli ni, kau mamata, ʻoku teʻeki pē ke nau fanongo nautolu ʻiate koe, pe te nau ʻiloʻi hoʻo ngāue faka-Fale Alea, kapau naʻa nau toki, ʻoku ʻi ai foki e tokolahi ia, naʻe ʻikai pē ke nau fuʻu mahuʻingaʻia nautolu he ʻū meʻa fakapolitikale. Mahalo naʻa nau tupu hake mei nautolu tokanga ki he lotu, pea nau lau tohi faka-Sāpate mo e meʻa ko e toki taimi ni ia, ʻoku nau toki kau he ngaahi tālanga ko ē, he ngaahi meʻa fakapolitikale. Ka ʻi he tuʻunga ko ē ʻa ʻIsileli, ʻoku ou kole muʻa ke kiʻi ʻomai muʻa ha kiʻi puipuituʻa. ʻOku ou ʻilo pē ko e konga eni e fehuʻi faingataʻa ia ke faʻa ʻomai kimoutolu kau kanititeiti. Kiʻi ʻomai muʻa e puipuituʻa ko ia, tuʻunga ko ē ʻoku ke ʻi ai, ʻi he taupesito ki he ako, ko e ngāue. Ke kiʻi run mai muʻa ha kiʻi puipuituʻa, fekauʻaki mo koe, ko e ʻuhinga ke lava ke fakapapauʻi he kakai ko ʻIsileli Pulu ko ē naʻa nau ʻiloʻi pe ko e tama kehe ia, naʻa ku mo hingoa tatau pē mo ia, kae ngāueʻaki e hingoa ko ia. ʻIo, mālō ʻaupito Sylvester. ʻIkai foki ko ha CV eni ke fai ha lote siʻi, ē. Sai, ʻoku ʻuluaki pē ko e ako, naʻa ku ako, naʻa ku ʻalu private pē au ia ʻo ako ʻi Australia, maʻu ʻeku kiʻi mataʻitohi ʻi he business administration, ʻosi ko ia pea u foki mai he 84, ʻo haʻu ai pē ʻo nofo ʻi Tonga ni, ʻikai ke foki au ki ai. Ka naʻe lava lelei pē ki he ako ko ia. Ko e tafaʻaki fakafalealea, ko e taʻu eni ʻe 13 naʻa ku hū ai ki Fale Alea. Pea naʻa ku ʻalu ʻo aʻu ki he tuʻunga ko ē, ko e minisitā. Pea ku ʻo aʻu mai pē ki he tuʻunga ko ia. Pea naʻa ku nofo mai leva, naʻe ʻi ai pē ngaahi poate naʻa ku hū ai. Ko hono moʻoni foki, ʻoku ʻikai ke te fuʻu haʻu kita ia mo ha experience ʻi Fale Alea ʻo fai ʻaki ʻoku meʻa ka ngāue. ʻOku ʻikai. Ko e foʻi taimi ia ko ē ʻi Fale Alea ia, ko e foʻi meimei hangē pē ia ha mālohi talanoa pē mo e debate he ngaahi meʻa fakalao, ʻikai ke pehē ia. ʻA ia, ko ʻene tuku ʻoku ʻikai ha tuʻunga pehē fakalao ka kuo ʻosi ongoʻi pē au ia ʻoku feʻunga. Ka ko e taha foki ʻa e ongo malaʻe lahi. Ko e lao pea mo e tafaʻaki fakapaʻanga ki Fale Alea. Sai ʻaupito ʻaupito ke te ʻalu atu te maʻu te. Ka ko e tuʻunga pē ia ʻeku meʻa ko e meimei ko e ako, ʻoku lahi pē fanga kiʻi ngāueʻanga private, naʻa ku ʻosi ngāue pē au ai, pea haʻu ai pē ʻo hū ki he tafaʻaki ko eni, ko eni kei pro-democracy movement ko eni, meʻa naʻa ku hū ki ai ʻoku kei siʻi ʻaupito ʻaupito. ʻE foki mai pē. Mau ngāue fakataha mai mo ʻAkilisi, haʻu mei ai pea hiki mei he pro-democracy movement ʻo ʻalu hake leva ki he Tonga Human Rights and Democracy Movement, mei he hingoa tatau pē. Naʻe lēsisita ia, ʻosi ko ia pea mau ʻunu mai leva ʻo ʻomai ki he fokotuʻu e PATOA ʻi he 2010, ʻa ia naʻa mau kau hono fokotuʻu ko ia. Pea mo e niʻihi, ʻoku ʻikai ke u maʻu mahalo pe ko e toko fiha pē ʻoku kei PATOA. Ka ʻoku movetevete foki e PATOA he taimi ni, ʻoku ʻikai ke ʻilo pe ko e PATOA ʻoku fiha. ʻOku global atu e niʻihi, pea international e niʻihi, ka ʻoku ou tui lahi ʻoku nau ʻilo pē nautolu. Ko e PATOA ʻa mautolu ko e taimi ko ē naʻe tokosiʻi pē kimautolu ia, ʻi ai pē mau MOU, meʻa pē tahatolu. Meimei ko e ngaahi principle pē ko ē ʻa e hoʻata ki tuʻa, ko e vahe taau mo maau, ngaahi meʻa pehē. ʻA ia ko e pau lelelele mai ai pē, ʻo aʻu mai ko ē ki he taimi ni, naʻa ku toki mālōlō mai mei he poate ko eni, ko eni, ʻa e utilities, ʻa ia ʻoku ʻi ai e ʻuhila, kasa, vai, pea mo e wall, veve. ʻA ia ʻoku pau ʻoku ou mālōlō mai he taimi ni, ʻoku ou kei haʻu ko eni ʻo fili, naʻe ʻikai foki ke u fili he taʻu kuo ʻosi. Ko ia. ʻA ia, ʻe ʻIsileli, ko e fē taʻu naʻa ke fuofua hū ai ki he Fale Alea? Naʻa ku hū ki Fale Alea he 2002. Kamata he 2002. ʻIo. Pea u, ʻa ia ko nofo pē au ʻi Maʻufanga. ʻOku ou lau pē ko e citizen Maʻufanga. Ko e taʻu eni ʻe 55 ʻeku hiki mai mei Haʻapai ʻo nofo Mango. Naʻa ku nofo Mango. Pea u hiki mai leva heni ʻo haʻu ʻo ako ʻi ʻApi ako eni ʻo lava ai ko e hū ko ē ki ʻAtele pea u ʻalu ai pē ko ia ʻo nofo ai pē ʻi Tonga ni, maʻu pē au ki ʻapi. Pea u lēsisita. Pea u nofo ai Fangaloto, ko e tofiʻa puleʻanga. ʻA ia ko e 2002 naʻa ke Fale Alea ai ʻo ʻalu hokohoko pē ai ʻi he 2002, fili hoko. ʻIo. ʻA ia ko e fē taʻu fakamuimui naʻa ke ʻi Fale Alea ai? ʻO haʻu ʻo ngata he 2014. 2014. ʻA ia ko e 2002 ki he 2014, ko e ngaahi taʻu kotoa ko ē naʻa ke ʻosi Fale Alea ai, ē? Ka ʻi he taʻu ko eni naʻa ke ʻi Fale Alea ai, ʻIsileli, naʻe ʻi ai ha taʻu ai naʻa ke aʻu ki he Kapineti, hoko ko ha minisitā, pe naʻa ke ngata pē ʻi he fakafofonga e kakai? ʻIo, naʻa ku aʻu ki he Kapineti, naʻe fili au pea mo ʻAkilisi he puleʻanga ko ē ʻo Tuʻivakanō, ē? Ko ia. ʻA ia naʻe toʻo atu maua mei he PATOA. ʻA ia ko e ʻuhinga ko ē ki ai, naʻe ʻuhinga pē ko e nau sio pē. Naʻe meimei toʻo toko ua, toko ua atu mei he kau, mei he Hoʻi Nōpele, toko ua mei mautolu. Pea mau fakataha pē ki ai, pea mo e PATOA. Pea nau tala mai mau fakaʻaongaʻi, ke mau tali e fatongia ko ia. Pea mau leva tali. Ka ko e meʻapango naʻe kiʻi taimi nounou pē ʻAkilisi ia. Naʻe uike ʻe ua pē. Pea mālōlō pē ʻAkilisi, pē ʻAkilisi, ko e pē ngaahi meʻa ko ē ke fiemālie ki ai. Nau talaange, haʻu ke ta nofo heni ke ta kiʻi angaanga atu ʻi he meʻa. Ko e ʻosi e māhina ʻe 18, hangē pē ko e tau alea ko ē mo e PATOA. ʻOsi māhina ʻe 18, ʻo tā leva ia, pe falala ange puleʻanga ko eni pe ʻikai. Tau vote of no confidence. Kae tukuange ke nau kiʻi lelele atu. Pea lahi pē ngaahi meʻa naʻa ke fiemālie ʻa Kilisi ki ai, kau ai pē hono fili ko eni e ongo minisitā ʻe ua mei tuʻa. Pea naʻe hoko mai ai pē ia. ʻA ia ko e taimi ia naʻa ku kapineti ai, ʻo lele mai pē ʻo ʻosi e foʻi māhina ko ē ʻe 18 ko ē, pea tā ko ē e vouti of no confidence, pea mau pāloti ai, pea mau foʻi. Pea mau nofonofo ai pē, pea mau haʻu ai pē ki tuʻa. ʻOsi ai e pē au ia ʻi he fili ko ē ʻo e 2014, teuteu ko ē 2015. Pea hū atu foki ʻa Kilisi pea mo e PATOA, konga lahi e PATOA ia. Naʻa nau hū nautolu he 2015. ʻA ia ko e ʻo lele mai pē kinautolu, ka mau mālōlō mautolu. ʻA ia ko e taimi ko eni naʻe ʻosi ai ko hoʻo ako, hoʻo fakatalanoa ʻIsileli ko e, pea ke foki mai ko ē hū, ʻa ia naʻa ke haʻu ʻo kau he teke ko ia ʻo e, ʻa ia naʻe ʻikai foki ke ui ko e PATOA, naʻe ui ia ko e hā, ko e pro-democracy movement. Movement, ē? ʻIo, ko e ʻuhinga ia naʻe tokolahi ai e kau taki lotu, naʻe hangē ko ē naʻa nau hanga ko ē ʻo poupouʻi. He ko e ʻuhinga he naʻe kei movement pē ia. Naʻe teʻeki ke paati, ʻa ia ko ē naʻe pehē, ko e fuofua sekelitali pe ko e sea ia ko ē, ko Father Selina Kauʻola. Ko ia naʻe fuofua sea, ē? Pea ʻi he meʻa ko ē. ʻA ia ke ne kei movement, ʻoku teʻeki fakalesisita ē mo e meʻa ka ko e foʻi movement pē hangē pē ia ha ngaahi kulupu ʻoku nau hanga teke ha foʻi meʻa, ē? Pea toki aʻu mai ia ko eni toki ʻosi e foʻi konga ko ia, pea mau hiki mai leva, ʻo hū mai leva Simote Vea, ko Simote pē naʻe tokoni. Aʻu leva Simote Vea ʻo hoko mai e sea mai e taimi ko ē, mo e foki mai ʻa Lopeti mei Fisi, fokotuʻu leva, tānaki mai leva e human rights ʻi he Tonga, ʻio, democracy, Tonga Human Rights and Democracy Movement. Pea naʻe lesisita, pea ko e lesisita pē ia, te foki pehē ke fakafoʻou. Meʻa kau, ʻosi lesisita naʻe pehē ki konisitūtone naʻa mau fokotuʻu, ʻo ʻave ia ʻo mau lesisita ai. Pea ko ʻene ʻosi ko ia ia, pea mau hiki mai ko eni ki he movement, ki he PATOA. ʻA ia ko e PATOA foki ia, ʻi he 2010, teuteu ki he fili 2010. Pea naʻe pehē fanga kiʻi palopalema he PATOA, naʻe ʻoatu ia ko ē ke lesisita. ʻOku tala mai ke ngāueʻaki e foʻi lea ko e Tonga. Pea ʻikai ke ngāueʻaki e foʻi lea ko e national. Pea ko e ʻuhinga ko ē naʻa nau ʻalu ko ē, ʻai ko ē ke lesisita. Ko e fakahā mai ia ko ē mei he Leipa. ʻIkai ke lava ia. Pea leva taka ka English ke, pea ko e te fakakaukau e ngaahi hingoa ko ē ʻoku ʻikai ke nau tali. Pea ko e nounou pē, ko e hanga hake pē ki he ʻOtu Motu Angaʻofa. Ko ʻetau hingoa pē taha ʻoku, ʻa ia ko e, neongo pē ko e foʻi hingoa Kapiteni Kuki, ka naʻe ʻoatu e foʻi Paati Temokalati ʻo tuku ʻi muʻa ʻo ui ai ko e PATOA. Naʻe ʻikai ke lesisita ia. Naʻe pehē fanga kiʻi meʻa naʻe ʻikai, ʻuhinga ko e konisitūtone ko ē naʻe draft ko ē ko e Sifa Tuʻutafaiva, pea mo Misi mo au naʻa mau ngāue ko ē ki he draft ko ē, ki konisitūtone ko ia. Naʻe ngaahi meʻa naʻe ʻikai ke mau tui ki ai. He naʻe tuʻu mai he meʻa ia ke, ko mautolu pē ko ē ʻoku mau fakafofonga. Ko mautolu pē ia, te mau ʻi he paati. Pea naʻe ʻi ai pē, naʻa mau, ʻi ai niʻihi mautolu, naʻa mau ʻikai ke mau loto ki ai. Tuku ange ke ʻatā, ke haʻu pē ha taha pē ʻo fie mēmipa. Pea naʻe hū mai ai ʻa Pōhiva, ko Penisimani Fifita. ʻI he taimi ko ia, ʻa ia ko hono moʻoni foki. Kapau ʻe foki pē ʻetau meʻa taimi ko ē naʻa tau kei pro-democracy movement ai. ʻOku ʻi ai e kau mēmipa he ngaahi kolo kotoa pē ʻoku tau ō atu ia, ke ʻi ai ha meʻa ʻoku tau ʻai he tau tohi tangi. Ko ʻetau ō atu pē ʻo tuku kia nautolu ke nau fai mai ngaahi ʻaonga. Pea naʻe iku pē ʻo mau feleʻaki pē. Loto e niʻihi foʻou ia ke ʻoua toe kau mai taha ka mautolu pē. Hangē ia ko e meʻa ko eni ko eni fai ko ē he taimi ni maʻa e paati core team pe ko e hā. Naʻa mau tuku ange mautolu ʻe ʻatā. Pea ko e ʻuhinga ia ko ē pea tētē mai ai pē ko e ke ha lesisita ia, naʻe ʻikai ke toe lesisita ia ka mau lelele maʻuloto mai ai pē. Ko ia. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko ia ʻe ʻIsileli ko, ʻa ia ko e foʻi fili ia ko ē ʻoku ke tala mai naʻa ke ngata he 2014. Ko ia. Ko e fesiʻi ki he tuʻunga ko hoʻo ngāue fakapolitikale. Ko e ngaahi tokolahi foki e kakai ʻoku ʻikai ke nau fuʻu ʻilo lahi nautolu ia ki he ʻū ngāue ko ē naʻe fakahoko. ʻA ia ko e foki e kakai ia naʻa nau Fale Alea pē nautolu pea pulia ai pē honau hingoa nautolu mei Fale Alea. ʻOku ʻikai ke fuʻu manatuʻi he kakai ia ko e hā e ʻū meʻa naʻa nau fakahoko mo e ʻū teke naʻa nau fai, ē. Ko e fakatokangaʻi hifo ʻi he 1999 ʻoku ʻasi ʻi ho lēkooti, ho profile, naʻe fakaʻilo ko ē he 1999 ʻi he mahalo ko e meʻa fekauʻaki mo e Taimi ʻo Tonga. Naʻe fakaʻilo ko ē he 2002 ko e meʻa tatau pē, ko e ʻū meʻa pehē, ko e ʻū keisi pē ko ē he teke ko ē e pro movement, ē. ʻE 2003 no ko u vakai hifo naʻa ke hanga ʻo poleʻi Naʻe ka challenge e Minisitā Polisi taimi ko ia, Clive Edwards, fekauʻaki mo e lao ko ē naʻe ke taʻofi ʻaki ko ē taimi ʻo Tonga. ʻA ia ko e 2006 naʻa ke kau hono tukuakiʻi ko ē he tutu, 2007 naʻe fakahū ko ē ai. Ko e ʻū meʻa pehē naʻa mou fakahoko ʻi he movement. ʻOku ʻikai ke fuʻu manatuʻi he kakai e ʻū teke ko ia, he ʻikai ko koe pē, naʻe kau pē mo e niʻihi kehe ai. ʻE Seli, he taimi ko ē hoʻo vakai atu ki ai, ko e meʻa totonu pē naʻe totonu ke fai he taimi ko ē, hoʻo sio atu mei he ʻaho ni pē naʻe ke pehē naʻe hala. ʻIo, kātaki naʻe konga lahi ia. Naʻe hū mai telefoni ia, pea kuo hanga ʻo fefeingaʻi ke lomiʻi ke mate atu ʻa ka hanga mai. Sai. ʻIo, ko e hopo ko ia, ko e hopo naʻe foʻi. Kātaki toe kiʻi hanga mai ange pe ko e foʻi hopo ko fē koā. Ko e talanoa au ke kiʻi fakamatala hopo. Ko e talanoa pē ko e ngaahi meʻa naʻa ke fai he taimi ko ē he pro-movement, he? He taimi ko ē naʻa mou, he ko e liliu mo e meʻa. Naʻe ʻū meʻa naʻe fakaʻilo moutolu ki ai hangē ko e 1999, naʻe ʻū meʻa pehē naʻe case, naʻe fakaʻilo moutolu ki ai, ʻo aʻu mai ki he tutu he 2007. Ko ia. Ke kaunga ʻi he ngaahi meʻa, he ngaahi teke kātoa ko ē, ʻikai ko koe pē, mo e kakai kehe ʻi he movement ni. Ko e fehuʻi ʻaku, hoʻo tuʻu atu ko ē he ʻaho ni, 2022 eni. ʻO te sio ki mui ki he ngaahi movement ko ia, naʻa ke hangē ko hoʻo tala mai, naʻa ke kei talavou siʻi he taimi ko ia, haʻu ai. Naʻa ke sio atu ki ai, naʻa ke pehē ko e meʻa totonu pē, naʻe totonu ke mou fai he taimi ko ia, pe ʻoku ke sio atu ki ai ʻo pehē naʻe kiʻi fehālaaki naʻe teʻeki ke fuʻu taukei he taimi ko ia, naʻa ke kei siʻi he taimi ko ia. ʻIo, ko hono moʻoni foki, naʻe ʻikai ke pehē ia naʻe ʻi ai e meʻa kotoa pē naʻe kovi. Ko ia. Pe naʻe ʻi ai e meʻa naʻe sai. Naʻe fetōʻaki pē. He mau mai ko ia, ʻe manatuʻi kei langalanga. Ko e taimi ko ē, ko e fakatalanoa ke uki ha tohi tangi. Ko ia. Ko e faingataʻa he lau mo e kau polisi ia naʻa nau tuʻu holo pē kinautolu ia, ngaahi meʻa, taimi faingataʻa ia. Ē, pea tuku kehe pē ngaahi convention naʻe fai, fakapuleʻanga foki ia, pea fakahā kinautolu. Ka ko e ngaahi meʻa lahi ia naʻe aʻu mai ki he taimi ko ia, ko e meimei ko e tohi tangi mo e ngaahi meʻa kātoa ko ia. Ko au naʻa ku tauhi paʻanga, ko e treasurer au ʻa e meʻa. ʻA e paati talu mei heʻeku hū ki ai ʻi he mahalo pē ki he 86 pe fiha. ʻO kamata ai pē, ko e foki mai pē he 84. ʻOsi ʻeku ako pea foki mai ʻo hū mai ai pē ʻo lele ai pē mo ʻAkilisi. Naʻe ʻikai ke u ngāue fakapuleʻanga au ia. Hū holo pē ngaahi ngāue pē ʻi tuʻa, fanga kiʻi project naʻe. Pea aʻu mai ki he tuʻunga. ʻA ia ko e ngaahi tohi tangi lalahi ʻoku nau fakafoki e Shoreline. Ngaahi tohi tangi te u pehē, mahalo kuo ʻova he ofi he 30 tupu ʻa e ʻū tohi tangi, naʻa ku kau hono feingaʻi, hono fokotuʻutuʻu, faʻu, tufa, pea tuku ki he niʻihi ko eni he ngaahi meʻa, ʻosi ko e pau tuku atu tānaki mai, ʻo lau, check kinautolu, tonu mo e hā mo e hā. ʻA ia ko e kau e tohi tangi ko hono moʻoni foki ko e meʻangāue totonu pē ke fai ʻaki e ngāue. Ko ia. Ko e tuku kiʻi mate mai ho telefoni, Sipulu, ko ʻilo pē ko e niʻihi ʻoku nau feinga telefoni atu, ʻoku toutou mate ai ho telefoni. Ka te mau kiʻi talitali pē, naʻa vale pē, toe moʻui mai pē, ka ke toe hū mai pē. Kātaki pē kāinga ʻoku kiʻi mate mai telefoni ʻa e candidate pē mei Tonga. Ke lava ke kiʻi moʻui mai ka ʻe hū mai ka ke hoko atu ʻaki ʻetau polokalama. He ʻoku ou ʻiloʻi pē mahalo ʻoku ʻi ai ha fanga kiʻi telefoni ʻoku feinga ki ai. ʻOku toutou tā ki heʻene telefoni, ʻoku makatuʻunga ai ʻa e mate ko ia ʻene, ʻa e kiʻi mate mai ko ē ʻene telefoni. Ko ia. Kae tau kiʻi talitali pē muʻa ke hū mai tangata, kae tau kiʻi ʻOfa siʻoto loto ni ku Taimi foki ʻosi e miniti ʻe 20, 24, pea mei he 11, ʻi he pongipongi ni, ʻoku kei fai pē foki e fakaongoongo pea mo e tatali ke te hū mai ʻetau kanititeiti ʻIsileli Pulu ʻi he laine, ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe ko e hā e palopalema ʻoku hoko, naʻe kiʻi motuhia pē ʻi kimuʻa he lele mai e polokalama, ko e ngaahi telefoni naʻe fakahoko kiate ia, kimuʻa ke toe motu mai ko eni, pea ʻoku kei fai pē tatali ki ai, kuo ʻosi fai fetuʻutaki ai ke te hū mai. Kae ʻatu pē muʻa haʻatau kiʻi fasi ko e ʻuhinga ke fakalelevele atu pē ʻetau tatali, mo ʻetau kiʻi tatali pē pe te lava e kanititeiti ʻo hū mai, ke fakaʻosi ʻetau polokalama. ʻIo, Sylvester. Kātaki fakamolemole. Fuʻu hū mai e telefoni pea haʻu mo e tuʻuaki ia, ko e fiu feinga au ke u lomi ke u toe foki atu. Ka ko e lomi noa ia pē eni ia ʻoua vale au kuo ʻasi hake. ʻOku ou ʻiloʻi pē mahalo ʻoku lahi hono, ʻa e kau tama ʻoku nau tokanga atu e fakafofonga. ʻIkai, sai pē. Ko ia. Ka sai pē ko ena ʻoku mālō ko ena ʻoku ke toe hū mai pē ki loto ni, ke ʻuhinga ke ta hoko atu pē muʻa ʻeta polokalama ai. Ko ia. Ko ia, ko e tuʻu ko ē he taimi ni ke ta kiʻi, ʻa ia ko ʻene tuʻu ko eni, mahino kiate au he fakatalanoa ko ena ʻoku ta fakahoko, ʻa ia ko e 2010, ko e 2014, naʻa ke fakahā mai ko e muimui ia, naʻe ʻosi ki ai hoʻo Fale Alea. Ko e fetongi ko ia, ʻi heʻene tuʻu ko ē he taimi ni, ko e fetongi ko ia, ʻoku ke kei poupou pē ki he meʻa ko ē naʻa ke poupou mai ki ai he kamataʻanga, pe ʻoku ke tuʻu ʻi loto mālie, ʻi he tuʻu ko ē laine, faʻahi hema, faʻahi mataʻu, ʻoku ke tuʻu ʻi fē he taimi ni ʻi hoʻo kemipeini ko eni? Ko e tuʻu pē tafaʻaki pē ko ē naʻa ku tuʻu ai pē ko ē kimuʻa, ʻe Sylvester. ʻIo. ʻA ia ko e ngaahi principle pē ia fakamāmani lahi pē tau ʻe faihala, vahevahe tau. Meʻa pē ia ʻoku ʻosi maʻuloto pē ia he taha kotoa. Ē? Ka ko hono muimuiʻi ko ē ke fakahoko ko e meʻa ia ʻoku fai ai e kiʻi fehālaaki. Pea ʻikai ke, pea te u foki pē ki he makatuʻunga ko ē naʻe fai ai e mālōlō mai. Naʻe ʻi ai pē ngaahi meʻa kehekehe naʻe ʻikai ke fai ha fetaulaki. ʻI he taimi ko ē naʻe fakalele ai ko ē PATOA. Lahi e ngaahi meʻa ia naʻe ʻohake ia ʻoku ʻasi ia, ʻoku ʻikai ke fou ia he meʻa totonu ko ē naʻa mau hanga ko ē ʻo fokotuʻu. Ē naʻe ʻemau iu ʻe tahatolu ke mau nofo ki ai. Pea kapau te, ko hai ʻe ʻalu ki Fale Alea, te nau kei fakaongoongo pē, hangē pē ha paati. Ē, ka ʻoku fai ʻaki pē ia loto feilaulau. ʻA ia ko e pehē ko ē pe ʻoku ou ʻunu ko ē ʻi fē, ʻoku ou kei nofo pē he meʻa ko ia. Ka ko ʻene tuʻu ko eni, ʻoku ʻikai ke, heʻikai foki ke ʻalu ke pehē. Taumaiā ʻoku ou ʻalu fakafofonga e houʻeiki nōpele, pe ko e puleʻanga. ʻOku ou ʻalu atu au ia ko e fakafofonga au e kakai. Pea ko e ʻuhinga ia ko ē ʻoku ou lahi nofo lahi he taimi ni ʻo feingaʻi ʻemau vāhenga ke sai. He ko e tauʻi e faihala ʻoku kamata ia ʻia kita. Kamata hoto ʻapi, ʻalu atu ki he siasi, ʻalu atu ia ki he kōsilio fakakolo. ʻOua toe talia ke toki ō tauʻi Fale Alea he ʻoku loi ia. Pea ko e ngaahi meʻa ia. Moʻoni ʻaupito, ʻe Isileli. ʻOku moʻoni ʻaupito hoʻo fakamatala, pea ʻoku ou ʻiloʻi ʻoku hangē ko e tali ʻoku ke fai. Ke kei tuʻu maʻu pē koe ʻi he meʻa ko ē ʻoku ke tui ki ai. Pea naʻa ku vakai hifo foki ʻe Isileli ki he fili ko ē ʻa Haʻapai 12. ʻE tokolahi e kakai naʻa nau pehē ʻoku ʻikai ke toe poupou ʻa e fakafofonga ia mo ʻale ki he teke ko ia ʻa e liliu fakapolitikale ko ē ki he temokalati, ke fakatemokalati ange. ʻOsi ange ko e fili ia, ʻoku talamai ʻe he fakafofonga ia, ʻoku heʻikai pē lava toʻo ʻa e foʻi fakakaukau ko ia mei ai. Neongo pe ʻoku ne fakafofongaʻi pe ʻikai. ʻOku ou tui mahalo ko e faʻahinga fakakaukau pehē ʻoku ke fakatalanoa ki ai, mou kei tuʻu maʻu pē ʻi he fakakaukau ko ia, ka ko e kehekehe pē ʻi he fakaʻuhinga pea mo e tui, meʻa ko ē ʻoku mou tui ki ai he taimi ni mo hono ngāueʻi ko ē ngaahi principle ko ē ʻoku ke talanoa ki ai ʻe Isileli, ē? Ko ia. Ko e tuʻu ko eni ta kiʻi ʻalu muʻa ki he meʻa ko eni ʻoku ke mahuʻingaʻia taha ai, ʻa ia ko e ʻuhinga ia hoʻo toe foki mai ko eni. ʻI he fili kuo ʻosi naʻe ʻikai ke ke fili koe. Naʻe ʻikai ke ke haʻu koe ʻo fili he 2021 ʻi Nōvema. Ko e hā e ʻuhinga naʻe ʻikai ke ke fili ai? Te foki mai ke hū mai meʻa ia ʻo te mate ai, ē. Fēfē taimi ni? ʻIo, moʻui pē taimi ni. Ok, ok. Ko e Ko e hā e meʻa naʻe ʻikai ke ke kau ai he fili ko ē ʻi Nōvema ko eni taʻu kuo ʻosi, 2021. Naʻa ke ʻosi kamata ʻo litaea koe pe naʻa ʻi ai pē ha meʻa naʻa ke moʻua ki ai, naʻe ʻikai ke ke kau ai he kanititeiti. Ko ia, ko e meʻa ko ē ki he litaea, Sylvester, naʻe ʻikai, ʻoku ou kei siʻi pē au ia he taimi ko ē pea ko e taimi ia ʻoku ou hū ai ia, ʻo e mālohi ko ē ʻoku ou maʻu. Kae ʻosi mai ko ē ʻeku nofo ko ia, pea u haʻu pē ʻo hū holo pē he ngaahi meʻa, mau taukaveʻi ngaahi meʻa ko ē, ko e kōmiti fakafonua ki he nofo fefepa ke faihala. Pea naʻe aʻu mai ko ē ki he taʻu kuo ʻosi, naʻe ʻikai pē ke fakakaukau au ia ke fili ʻaki pē ʻeku pehē. Taimi ko ē naʻe hanga leva ʻe he minisitā, ʻe he palēmia ko ia, ʻe Pōhiva Tuʻiʻonetoa. ʻO ne toʻo mai ʻa Tatafu Moeaki, ʻo haʻu leva ʻo hū ʻo minisitā. Ē? ʻA ia ko e fakaʻosiʻosi ia mahalo ʻetau kongalotu ʻetau kuo ʻosi. Pea ko e ʻuhinga naʻa ku ʻiloʻi lelei foki ʻa Tatafu, ko e ʻuhinga naʻa ku hū ko ē ʻo ʻalu atu ko ē ki he kapineti ʻo minisitā kae CEO ʻa Tatafu. Ē? Pea u ʻiloʻi lelei pē ʻe au ia ʻene founga ngāue. Pea mo e anga ʻoku mamaheni pē foki ʻoku ma fakatou pē mei ma fakani. Pea ʻa ia ko hono moʻoni. Pea u pehē, tuku ā maʻu e tangata lelei. Pea taimi ia ko ia naʻa mau pehē, ko ia pē au ē, pea naʻa mau ʻalu ē, pea mo e tokotaha pē ko eni naʻa mau kaungā fili. Pea mau ʻalu pē, ʻalu pē ʻo kole ʻeku tama ko Poli Tutaleva, mau faʻa ʻo kole pē kia Tatafu ke kātaki te mau holomui ʻi he fili ko eni ʻoku teu ke fai. Ko e ʻuhinga ka ke lele tokotaha pē ko ē ke maʻu e fika ko ē ʻoku tau fakaʻamu ko ē ki ai ke fakalelei ki heʻetau paʻanga CF, ui pē ko e constituency fund. Ē? Ko ʻetau paʻanga CF ʻoku ʻikai ke meʻa, pea ko e foki ke pehē ko ia pē. Ko e ngaahi meʻa lahi pē. Ka ʻoku mau kole pē ke pē tali ʻe Tatafu. Pea mau lele mai, mau kemipeini pē. Pea naʻe hono ola ʻona ia ē Sylvester. He ko hono moʻoni naʻe fakalakaʻaki pē ia ʻe Tatafu ia Māteni ʻa e foʻi 121 mahalo. ʻIkai ko ha fika lahi. Pea meʻa mālie ʻemau nofo. ʻIkai ngata ai, naʻe toe hū mai foki ʻa Leleiʻofi. ʻO hanga Lelei ʻo toʻo ʻene foʻi 220 pē, ʻi Popua fakataha pē mo e vanga. ʻO ʻalu ia mo ia. Pea naʻe tautau leva e fika ko ē fakafofonga lolotonga he taimi ko ia. ʻO uini ʻa Tatafu. Sai. Pea ʻosi ia. Pea hoko ko eni ko eni e meʻa ko eni ko eni ke hopo mo e meʻa pea mau pehē. ʻOku tuʻu ko eni naʻe fai pē ʻemau fekoleʻaki mautolu ko eni kau fakafofonga. Ē, naʻe pē lau e pū mai ʻa Soane Vahe. Mahalo ko e pea te holomui pē Soane ko ʻene sio ko ē, mahalo ko e meʻa pē ʻo nau siasi. Fakangāue pē, pea ne pehē pē te holomui pē. Pea naʻe tuku mai leva ē ke mau talanoa pē kimautolu, au ko Viliami Takau pea mo ʻEka. Talanoa ko ē ke mau hanga pē ʻo, pea naʻe fai pē kole ʻa ʻEka ko ia ia ʻe fakafisi mai. Ē, kae ʻoange hano faingamālie, pea u kole mo au, ka sai pē ka ko eni ʻoku mo lolotonga ngāue lelei pē moua. Ko au ia ʻoku kehekehe maʻa hoku ngāue ʻaku he taimi ko ia. Pea ʻoku ou pehē, tukuange mai leva kiʻi foʻi taʻu, toenga taʻu ko eni ʻe tolu ke u lelei ai pea mo toki hoko atu ʻe moua, he ʻoku mo kei la, ke mo kei loto lahi pē. Pea naʻe ʻikai pē ke mau loto taha ki ai. Ē, pea hū mai leva kiʻi kōmiti, pē ko e kiʻi kōmiti, naʻe toki lau pē ko e kiʻi kōmiti campaign, ʻa mautolu pē naʻa mau poupou ko ē kia Tatafu. Ē, ʻo tuku mai ke mau hanga pē ʻo fakakaukauʻi, pea nau tali pē. Pea ko e founga ʻe taha naʻe ʻai ko ē ki meʻa ke mau pālotiʻi pē, pea ko hono moʻoni foki ʻe tokolahi pē foki e ngaahi kolo lalahi, hangē ko Maʻufanga. Haʻu pē kinautolu ia ʻosi mahino pē te nau, pea mau pehē pē. Ke tuku pē ke mau kiʻi lelele pē ka mau toki sio ange ʻa haʻane ofi pe ko hai ʻe faingamālie lahi. Ka ko hono moʻoni mau kei ʻi he fakakaukau pē ko ia. Hā pē, kei toe pē ʻa e ngaahi mai, uike tolu ʻa pē pe fā. ʻA ia malava pē ke mau toe hanga fakakaukau lelei ange ko e ʻuhinga ke maʻu pē ʻa e fika ko ē naʻa mau hanga ko ē ʻo fakaʻamu ko ē ki ai. Ke ka fakatahatahaʻi ʻoua ʻe movete, ka mau ʻai pē ha foʻi taha. Pe ko ha foʻi toko ua pē ʻa, ko au foki ia ʻoku ou faingofua pē au ia. Ko e pehē pē tuʻa, tuʻa. Pehē pē ke ʻalu ki loto. ʻO kanititeiti te u hū pē au ia. Ko e ʻuhinga ʻoku ou fiemālie pē au. ʻAi ko e ʻuhinga ko ē naʻe ʻikai ke u fili ai ʻi he kosi, ē? Ko ia. ʻA ia ko ʻene tuʻu foki ko eni ʻi hoʻo fakamatala naʻa ke tala mai, taimi ko ē naʻe fili naʻa mo ʻalu ʻa ko ē Tatafu ko e minisitā, ʻEiki Minisitā, pea ʻi hoʻo ʻilo ko ē Tatafu ʻene ngāue, taimi naʻa ke minisitā ai ko e tangata lelei, naʻa ke kau ko hono ui mo hono fakakolekole ko ē Tatafu ke tekeʻi mai ko ē ke haʻu ʻo fili, pea lava leva Tatafu ʻo haʻu ʻo fili. Pea ko ʻene tuʻu foki ko eni ʻoku ou sio ʻi he campaign ko ē ʻa Viliami Takau, naʻe kau foki ʻa Viliami Takau he kau mahalo ko ʻene campaign manager ia ʻa Tatafu, ʻoku hanga ʻe Tatafu ʻo poupouʻi ʻa Viliami Takau he taimi ni. Ko e hā, ko e ke ʻave ai hoʻo foʻi poupou ko ē kia Tatafu ʻo ʻave kia Viliami Takau. ʻOku ke tui ʻe lava Viliami Takau ʻo fai e ngāue, pe ʻoku ke sio atu koe ʻe ngali sai ange hoʻo fai ʻe koe e ngāue? Ko e ngāue ko ē. Toe motu mai meʻa ʻoku mou manatuʻi foki ʻoku pisi ʻaupito e telefoni ʻa ʻIsipulu. ʻA ia ko e toutou motumotu ko eni heʻetau polokalama ko e ngaahi kolo ʻoku fai ki he telefoni ko eni ʻa e tangata, ʻa ʻIsipulu. ʻA ia ʻoku makatuʻunga ai ʻene motumotu ko ē ʻa e fakatalanoa ki ai. ʻOku tau ʻamanaki pē ʻe toe lava pē ʻa ʻIsipulu ʻo hū mai pē. ʻIsi ko eni ko Iongi pē. Ko eni mo e. Ko ia, ko ʻene te ʻasi mai pē fuʻu ʻata kehe, ka ʻoku ʻikai ke fuʻu loko sai foki ʻeku lomi holo ka meʻa. Sai, ʻa ia, te fanongo pē. Te u laka ange au ia ʻi ha toe taha pē he taimi ni, he ʻoku ou ongoʻi ko eni, ʻoku ou ʻilo lelei e meʻa ko ē ke fai. Pea ʻoku ou muimui lahi, ʻa ia ʻoku fanongo pē ia. Mahino ʻaupito. Ko e kono moʻoni, ko Viliami Fuke, pea ko e lau ko, naʻe toki fokotuʻu hake pē, ko e fokotuʻu ʻe au, ke hoko mai ko e sekelitali ʻa e Kōsilio. Fokotuʻu ʻe au ʻemau fakataha. Pea fokotuʻu ʻa Tesina ko e sea ia. Pea naʻe tali lōua e ongo fokotuʻu. ʻA ia ko e anga ko ē ʻoku ou ʻilo, mei mahalo pē ko ʻAokosi pe ko fē, naʻe kamata mei ai. Teʻeki ke ne fuʻu vāofi ia pea mo e vāhenga. ʻOku teʻeki ke mahalo, ʻoku heiʻilo, mahalo naʻe toki. Ka pea naʻe fai foki e ʻamanaki, ke tukuange mai foʻi taʻu ko eni hokohoko atu he taʻu ʻe fā. Ka lele ʻa Tafu, pea toki ako ngāue mei ai pea ne sio. Ka naʻe ʻikai foki pehē, hoko ko eni foʻi meʻa ko eni ʻa Tafu. Pea hū mai leva ia ʻo mau. Pea ko e tuʻu foki ko eni faingataʻa. He ko hono moʻoni, ʻe lau he tokotaha kotoa, ko au ʻoku ou sai. ʻE lau pē Viliami ʻoku ou sai, pea tatau pē mo ʻEtika. Ka ko hono moʻoni foki. Ka ko e foki pē ke ko e ke foʻi fika, ko e numbers ʻoku fai ke lau. ʻA ia ko e foʻi fika. Ka tuku pē muʻa ke mau toe sio pē, naʻa fai ange kuo hā ʻāngelo ia, kuo haʻu ia tala mai kiʻi mālōlō hifo ko ē kae hū atu ē. Ko e anga ē mau, te mau sio fakalūkufua pē ka, mau sio tautaha pē ka mautolu, taimi tatau, ʻoku kei fai pē sio fakalūkufua ki ha taimi, ē. ʻA ia ko hoʻomou sio fakalūkufua ko ē, ʻIsipulu, ʻoku kātoa kimoutolu, ʻoku ou vakai hifo homou kau kanititeiti mou toko nima. Māteni, Viliami, ʻIsile, mo koe, Toutai, mo ʻEtika. ʻA ia ʻoku pehē ko hoʻomou sio fakakātoa, ko hoʻomou sio kātoa, pe ko moutolu pē ʻoku ʻikai ke kau ai ʻa Māteni pe ko ha taha he kau kanititeiti. ʻIo, ʻoku ʻikai ke kau, ko ʻeku ʻuhinga pē ʻaku eni ia kia mautolu toko tolu naʻa mau. Ko au mo ʻEtika pea mo Viliami. Mahino pē ʻa Toutai ia ko e hū fekena po ʻa Toutai pea ʻikai ke mahino ē pe ko e fē faʻahi ʻoku kau ki ai. Mahalo pē ʻoku patoa, mahalo pē ko e anga pē lau. Pea ʻoku mahino ʻaupito pē ʻa Māteni ia, ʻoku mau tafaʻaki mautolu ia ko ʻene taha. ʻOku mau tauʻatāina pē kimautolu. Ko e ʻuhinga ko ē ʻoku mau talanoa pē ki he anga ko e meʻa, ʻoku mahino pē tafaʻaki ko ē ʻoku ʻi ai ʻa Māteni ia. Ko ia. Sai ʻaupito, fakaʻofoʻofa ʻaupito, mahino ʻaupito ʻū meʻa ko ia, ko e ngaahi ko e koloa ke mahino lelei ʻaupito e ngaahi tafaʻaki ko ia, ko ena ʻoku mou kei ngāue toko tolu pē, Viliami pea mo ʻEtika, mo toki siofi, ʻa ia ʻoku kei malava lelei pē ia ʻe ʻIsileli Pulu, ʻi heʻene aʻu atu ko ē, tau pehē uike fakaʻosi ʻo ʻOkatopa, mou toe tangutu hifo foʻi toko tolu ko ē, toe vakaiʻi fakalelei homou ngaahi fika, mo e kau poupou, ʻe malava pē ke pull out ha toko ua ē pea fai fili, ē? Ka lele pē ʻa taha. Ko ia, ko e fakakaukau pē foki ia mo e anga ko ē ʻemau ʻiloʻi. Pea ko e meʻa ʻe taha. ʻE foki ʻilo naʻa vale pē kuo accident ha taha ia. Pea siʻi mālōlō ia. ʻIkai, mahalo ʻikai ke lava ke accident toko ua. Ka ko e ʻuhinga ke tuku pē ke aʻu ki ai. He ko e meʻa faingofua pē hono ueʻi hake kau. Ka ʻe ʻi ai foki e taimi ni. ʻOku fai tokanga ia ki he kau vouta. He te nau fiemaʻu nautolu kita. Pea ko e te ʻalu pē kita ia, te nau, ʻikai ke nau fili nautolu ia ha taha ko tau pē ke hiki ka e kau vouta. ʻOku ʻikai ke hangē ia ko e ngaahi vāhenga ni. ʻOku mālōlō mai ē, kae hū hake ua ifi ia, faingofua pē hono transfer holo e ngaahi meʻa pehē ia. Ka ko e anga ko ē ʻemau tuʻu, ʻoku mau kei fai pē ʻemau fetalanoaʻaki pē mo mau, neongo ʻemau campaign kehekehe. Ka ʻoku teʻeki ke kamata ʻeku campaign ia, ko e ʻoku ou kei nofo pē ʻo fakakaukau pē. Neongo hangē ka mahalo ko e toki kamata eni ʻe tuʻo ua ke ni ano interview au fekauʻaki mo e fili. Ka ko e anga ko ē ʻemau tuʻu ʻoku mau ʻi he laumālie lelei pē. Lelei pē. ʻIo, ʻoku ʻikai ke pehē ke mau nofo ʻo takitaha ʻai pē ia ke sai ki ai. Te mau sio fakalūkufua pē. Kuo pau ke ʻi ai e tokotaha te ne lava ʻo organize lelei, mo fokotuʻutuʻu lelei e vāhenga ke fakatahatahaʻi mai. ʻAi e ngaahi meʻa ko ē ʻoku fiemaʻu ko ē, mai paʻanga e puleʻanga, tuku mai. Pea ʻosi ko ē pea tali e kakai ia he, ka ʻoku mau kei hala fakafofonga, mautolu ia, ʻi tuʻa foki ongo fakafofonga mālōlō. ʻA ia ʻoku fiemaʻu ha taha ke ne hanga ʻo fāʻūtaha mai ke fakamāʻopoʻopo ʻa e meʻa fakapaʻanga, mo e anga tuʻu, he ko ʻene tuʻu ni ko māvahevahe. ʻE fili mai pē Maʻufanga ʻenau tokotaha nautolu. Pea fili atu ʻe Houmakelika au ia ʻenau foʻi tokotaha nautolu pe toko ua. Ko Fangaloto, fanga kiʻi meʻa iiki ia ʻoku faingataʻa leva pehē ia ka ko e anga ko ē ʻetau sio. ʻE foki pē ki heʻeku talanoa, ʻoku mau kei ʻi he laumālie lelei pē, pea ʻoku mau fetokoniʻaki pē mautolu e ngaahi meʻa, ʻoku te tō ua ni ʻoku mautolu fika ko mala, ko siasi ki Houmakelika, ʻoku faʻa ʻalu ki he holo ko ia. Ko ʻene haʻu pē ko ē ʻa ʻEtika, ʻoku ou ʻalu ki ai ʻo poupou mo talamonū ki ai. ʻOku ʻikai ke u talaange au te u fili ai. Ka ko e ʻuhinga ko e poupou pē mo tali lelei pē, ko hoto kaungā ngāue pē. Meʻa tatau pē naʻe fai ki he ko Viliami, naʻe muʻaki haʻu ʻa Viliami, ko e meʻa tatau pē. Mau talanoa, tauʻatāina pē mo mau fepōpoaki. ʻA ia he ʻoku ou tui he ʻikai ke lava ia ha niʻihi tokolahi, ka mau, neongo ʻemau toko nima. Ka te mau fakakaukau lelei pē ki he anga e tuʻu mai ko eni e kau, vave pē taimi e fili. Ko e ngaahi vāhenga ko ē, ʻIsileli Pulu, ko Tongatapu 6, Tongatapu 7, ko e kātoa ko e kanititeiti teʻeki ke ʻi ai ha taha ʻe nautolu ʻe hū ki Fale Alea. Ko Tongatapu 4, ʻoku ʻi ai e ongo foʻi toko ua ai ko koe, pea mo Māteni Tapueluelu, kuo mou ʻosi ʻi he Fale Alea, ʻi he laka hake he taʻu ʻe nima. Hoʻomou ʻi ai, ʻosi aʻu lōua ki he tuʻunga fakaminisitā, ʻa ia ko e tuʻunga māʻolunga ia fakapolitikale kuo mou lava ke mou aʻu ki ai, taukei mo e ngaahi ngāue pehē. Ko e fili ko ē taʻu kuo ʻosi, 2021, naʻe 1237 ʻa Tatafu Moeaki. Ko e fika naʻa ne maʻu ʻaki. 1116 ʻa Māteni. Naʻe leva toko 200 tupu naʻe fili ia Leleiufi. Ko ia. Ke manatuʻi foki ʻIsileli Pulu ko e fili ko eni Nōvema, ko e taimi naʻe moveuveu taha ai ʻa e kau poupou ko ē PATOA. Ko ia. ʻI he foʻi fili ko ia. Kae kei maʻu pē Māteni e foʻi 1116 ko ia ko e foʻi fika lahi ia. Ko ia. Ko e taʻu ni ko vakai atu ki he ngaahi kemipeini he taʻu ni kuo hangē kiate au ʻoku tuʻu fakataha ʻa e niʻihi. Pea ʻoku hangē kiate au ko e kau poupou, kuo kamata ke nau foki mai, ke nau ngāue fakataha. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko ia ʻi he fakatalanoa ʻoku ke fai, ko mou lele toko tolu ko ē ʻa koe mo ʻEtika pea mo Viliami. Viliami. ʻOku ʻe siʻisiʻi ange ai ʻi he anga ko ē fakakaukau mo e meʻa ʻoku ke fakatalanoa ki ai, ʻe siʻisiʻi ange ai faingamālie ke lava ha taha ko e ʻuhinga ko e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ʻa e fika ko ē ʻa Māteni, ē. Ē, ʻo pē, ko e pehē ʻikai. Ē, ko hono moʻoni foki, ko e tuʻu fakataha ia ʻa e foʻi tolu ko ē, ki he ngaahi vāhenga kehekehe ia. Kehe pē ʻa Fā, kehe ange ko mo Piveni pea mo Fane. Mautolu foki ia mei he foʻi feituʻu pē, ko e foʻi kanititeiti pē ia, ē, ʻio. ʻA ia ʻe faingataʻa hangē ko ʻeku lau, ʻoku ʻikai ke mavahe ʻa e fakakaukau lelei mei heʻemau hanga ko ē ʻo fokotuʻutuʻu ʻemau meʻa. Ē? Neongo pē pe ko e hā, malava pē ke kalusefai hifo ha kiʻi meʻa, ka ʻai ha foʻi toko ua pe ko ha toko taha. Ē, ka ko e meʻa pē ʻoku ou ʻiloʻi ʻoku fuʻu lahi foki e mahalo e fakamole ʻanenai, ka fakahela foki, pea ʻoku fai foki e tokanga ki he niʻihi ko ē naʻa nau hanga takitaha teke mai kimautolu ko e kau kanititeiti. Ka fai ange ko mau holomui, mahalo ko ʻenau ʻalu ʻaupito ia kinautolu. Tā ko ē ʻoku ʻikai te ke meʻa ka ke fakahela. Ē, ʻoku ʻikai e fakakaukau pehē. Pea ʻoku pehē ke meʻa ʻoku teʻeki ke mahino ka ko e meʻa faingataʻa foki. Ko ia. Ē, pea ko e niʻihi ia ʻoku matamatalelei ʻenau fakataha mai. Ko ia. ʻEnau pōtalanoa mai ka ʻoku taimi ni, mahalo ko ʻene ʻosi pē ʻenau, nau toe movete. ʻA e niʻihi. Ko ia. Ē, Takiafe muʻa ʻe ʻIsileli Pulu, ʻoku ou tui ʻoku mahino ʻaupito ʻa e ʻū puipuituʻa, mo e ngaahi meʻa ko ia, ko e ngaahi toenga ko eni te ta taimi ko ē ʻoku ta talanoa Fale Alea ai, mo e ngaahi fakakaukau, mo e ngaahi polisī, mo e meʻa ko ia, ʻoku ou tui ʻoku ʻosi fiemālie e kau fanongo, lava ke ta hanga ʻo kini takai holo e ʻū meʻa ko eni ʻoku fihi holo e tafaʻaki. Ka ko e hangē ko ē ʻoku nau fakatalanoa ki ai, ko e hā pē meʻa te ta lavaʻi ʻo talanoa ki ai he ta taimi he ʻaho ni, pea ta talanoa ki ai, ka ta toe feinga pē ʻi he polokalama he uike kahaʻu, ke ta toe lava hoko atu, ko e ʻuhinga ke kakato, ʻoku sai pē kuo toe homou uike ʻe fā, ʻoku ou tui ʻe maʻu pē ta taimi lelei ai. Ka ta kiʻi ʻalu muʻa ki he constituency fund, ʻa ia ko e kaveinga mahuʻinga eni, ʻoku ke tukulotoʻi, pea ʻoku ke taumuʻa ʻaki ke ke hū ki Fale Alea ki he constituency fund. ʻOku ou ʻiloʻi ngaahi taimi ko ē ʻo koe, naʻa ke ʻi Fale Alea ai, naʻe kamata mai e meʻa ko eni, naʻe kamata pē mahalo he 1 kilu pe ko e fiha. Ko e taimi ni 3 kilu, hangē ko hoʻo fakamatala kimuʻa, 4 kilu, 1 kilu ki he polisi fakakolo, 3 kilu ki he vāhenga. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku ke fakakaukau ai ko e palopalema ʻa e foʻi polokalama ko eni, tautautefito ki Tongatapu 4? Ko ia, sai pē, Sylvester, te u kiʻi foki pē ki he kiʻi kamataʻanga ko ē ʻo e paʻanga ko eni, ē? Mahuʻinga ʻaupito. Naʻe fai foki he taimi ko ē mau kei toko tolu. Naʻe ʻai pē ia ko ha kiʻi sēniti pē ia, meimei ko e ō ki he ngaahi feituʻu ʻe niʻihi ia. Talitali mai nautolu ia mautolu, ʻai kiʻi kau polapola pea ʻai mo e kiʻi ʻumu. Pea fai mo e kiʻi fakameʻite, ʻai ʻoku taumuʻa mai foki nautolu ki ha kiʻi sēniti. Pea ko e meʻa leva ʻoku mau takitaha hala pē ko hono kato ʻo ʻai ʻo fakapale ʻaki. Ē, pea aʻu mai ki he tuʻunga fakakaukau leva sea he taimi ko ē, ko Tivano. Pea sea ke vaheʻi mai muʻa ha kiʻi sēniti pē ʻa e Fale Alea mei heʻene vouti. ʻO tufotufa mai kia mautolu, mahalo naʻe kamata ʻaki pe ko e taki 300 pe 400. Ke mau ō mo ia ʻo fai ʻaki e fanga kiʻi meʻa pehē. ē? Pea ʻalu leva, ʻalu pē taʻu mo ʻene hiki, ne taʻu ia naʻe taha kilu pē e foʻi silini, fakalūkufua. Ē, ko Tongatapu naʻe lahi taha ko e 60,000. Ko e 60,000 foki ia, mei ʻEua ki ʻAtatā, pea mo e fuʻu, ko e ʻai mai, ʻikai foki ke lava ai ʻo fai ʻaki e sēniti. ʻA e fakapale mo e meʻa neongo pē ia. Ka kuo aʻu mai ki he tuʻunga ia, kuo fuʻu lahi foki e fiemaʻu ia pea fakakaukau leva, ʻai ʻa ha foʻi silini pau, ʻo vaheʻi, ko e pau fai pē ʻi muli, ko e constituency allowance, pe ko e fund, ʻa e tokoni, pea ko eni ko e ʻuhinga kuo aʻu mai ai. Ko e ʻuhinga ko ē ʻoku ou hohaʻa ko ē ki ai, he ko e ngaahi taʻu mai ko ē, naʻe ʻikai ke fuʻu lahi pehē silini. Ko e taimi ko ē ʻoku, ko e haʻu pē ʻa e silini, ko ʻene ʻalu kātoa pē ia ʻo ʻave ki he ngaahi kolo, ʻoku ʻi ai ʻenau kiʻi tohi pangikē, ʻi ai ʻenau sea, ʻoku ʻi ai ʻenau sekelitali, mo ʻenau tauhi paʻanga. Pea naʻe taimi ia naʻe kei ngāue ko ē naʻe teʻeki ʻomai ki Fale Alea, naʻe lahi e konga ia naʻe ʻave ʻaki ia ki he hā ko ē. ʻAlu pē ki fale paʻanga, e taimi ko ia mahalo naʻe foʻi taimi ia naʻe CEO ai ʻa Tatafu, e foʻi taʻu taha. ʻA ia ko e silini ko ē naʻe ʻomai ko ē, ko e taimi ko ē ʻoku ia. Naʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ia naʻe toe ʻi ai. Haʻu pē naʻe ko e hū ki he tohi pangikē, he ʻoku kau foki ia te ʻalu kita e fika tohi pangikē ki fale paʻanga, pea ke nau hanga ʻe nautolu ia ʻo fai e fakahū, pea ko e hangē ko e ko ha meʻa ʻoku fiemaʻu. ʻOku, ʻa ia pe ko ha voucher, ʻoku meimei ko e prepare he tokotaha, check he tokotaha kehe, pe ko e tauhi paʻanga, pea toki approve leva he fakafofonga. ʻO heʻikai ke sai ia ke hanga pē ko ia ʻo prepare pea ke toe hanga pē ko approve kae ke check ia e taha ko ē ʻi loto. ʻA ia, naʻe kamata pē pea ko e taha ia ʻuhinga ko ē, ʻoku lahi e silini ia. Ka ko e meʻa eni ʻoku hoko, ʻoku ʻikai ke maau, ʻikai ke maʻopoʻopo. Pea hanga ko hono vahevahe, naʻa mau kei lele ʻaki mautolu ia, ʻa e fika ia ʻi he 2016. Paʻanga 35 ki he foʻi ʻulu. Naʻa mau toki fokotuʻu mei Fangaloto. Ke kiʻi tahataha hake ā, ko e ʻuhinga he ʻoku hiki e paʻanga ki ʻolunga. Pea ʻoku tonu ke hiki hake mo e sēniti ko ē ki he ngaahi foʻi ʻulu. ʻA ia ko e ʻuhinga e foʻi ni ke kau vouta. Pea naʻe aʻu mai leva ki he tuʻunga. Pea ʻalu hake ai ʻo paʻanga ʻe 45. ʻA ia ko e talu ē mei he 2016, mo e mau lelelele mai pē he paʻanga 35. Kae kehe, ko e anga ko hono lēkooti ʻo e paʻanga ko ia mo hono ngāueʻaki, ʻosi ʻomai pē hono tuʻutuʻuni ngāue ia ʻoʻona. Fakahinohino mai pē ia, ʻe kopu ē ke pehē. ʻOku kamata pē ia he meʻa ko eni ko e hā e taumuʻa e paʻanga ko ia. Ko e taumuʻa ki he ngaahi fiemaʻu, ke fakaivia e ngaahi fiemaʻu ko ē ʻa e community pe ko e kakai, nau fiemaʻu ki ha ngaahi meʻa pē ʻoku nau loto fakakaukau, fakataha, ʻōfisa kolo, ko e pule fakavahe. Pea mo e niʻihi ko eni ko ʻene kōsilio, ke nau hanga ʻo fakakaukauʻi pe ko e hā e meʻa ko ē, project ke ʻai, ko fē meʻa ko ē ke ʻai. Ngaahi meʻa pehē. Pea naʻa mau lele mai ʻaki e foʻi paʻanga ko ē, ka ko eni kuo fuʻu lahi ia. Manatuʻi foki, ʻoku, ko e kau ngāue. Kiate au mo ʻeku tonu, ʻoku hanga foki e fakafofonga ʻo fili ʻene kau tama. ʻA ia ko e ni pe ko tau pehē pē, ʻoku tapu ke tuʻutuʻuni, ʻoku tapu ke ke hanga fili pē ho mali, pe ko ha fā, pe ko ha ngaahi, ko kau fāmili ofi. Ē, kau kai foki pehē ia. Pea ko eni ia ʻoku toʻo mai pē ia, ʻoku teʻeki ke nau fuʻu loko hanga nautolu ia ʻo mahinoʻi e ngaahi meʻa tafaʻaki faka-accounting, ia ngaahi fehuʻuaki, ʻo reconcile e pangikē, e statement e pangikē, ngaahi meʻa pehē. ʻOku ʻikai ke fuʻu maʻopoʻopo. Te u fakalanga mau vahenga. Ko e foʻi fakamatala ʻatita fakamuimui. Ko e foʻi fakataha ko ē naʻe lēkooti ai hono miniti. Foʻi fakataha pē taha. ʻI he foʻi taʻu. Ko e toe motu mai ʻa e māfana e tau fakatalanoa pea mo ʻIsileli Pulu ka ko e ʻuhinga ʻoku kiʻi motumotu mai ʻene laine. Ka ko e tau ʻamanaki pē, toe kiʻi hū mai pē. ʻIsileli ko e ʻuhinga ke mahalo ko ʻema polokalama hoko, te ma feinga leva ke feinga ke ʻalu ki he laptop kae ʻatā ʻene telefoni, ko e ʻuhinga he ko e telefoni foki lahi e telefoni atu ai. Pea lahi leva e motumotu ai e polokalama he taimi ʻoku lahi e telefoni atu. Kae ʻofa pē ke tau kiʻi taimi pē muʻa ke feinga ke ʻosi ange foʻi kaveinga ko eni. Ka tau toki sio ai ki heʻetau taimi ko e ʻuhinga ke lava ke, koloa ke kiʻi lava atu ʻo ʻosi e kiʻi foʻi kaveinga ko eni constituency fund. Ko e ʻuhinga ka tau toki, ke tau hoko mai ko e polokalama hoko, tau talanoa ki ha ʻīsiu kehe, ko e ʻuhinga ke kehe ia mei he foʻi ʻīsiu ko ia, ka tau kiʻi feinga muʻa ke hū mai tangata ki loto ko e ʻuhinga ʻoku māfana ʻene fakamatala, ke tau kiʻi feinga, ke tau kiʻi talanoa ʻene issue ko eni ʻoku ne talanoa ki ai, pe ʻoku ne tukuakiʻi ki ai, ʻa e paʻanga faka-Fale Alea, fund ko ia ki Tongatapu 4, ʻa ia ko e paʻanga ʻe 3 kilu, ʻa eni ʻoku ne kamata talanoa mai ki ai. Ka mou kiʻi kātaki pē muʻa, talitali mai pē, ka te fai pē ha feinga ke fakahuʻi mai e tangata ko ʻIsileli Pulu. Siʻi ʻaho 8 ʻo Tīsema, ne folau hola ai e falahola. Pea houtuʻu e taulanga ʻi he ʻamanaki ke te ō ke heka. Taʻahine ngali mo e kolisi fefine, tui e pulu pea tuʻu laine. Fakasekisoni. ʻIsi, ko e tuʻu pē kuo ongo pē. Ko ia. Ko e fakamolemole atu he palopalema ʻeku telefoni. Ko e telefoni, naʻa ku ʻuhinga pē ke ku, Sai pē ko e ta polokalama ko eni, uike kahaʻu te ta feinga ki he laptop ke ʻoua te motumotu. Ko ia, ko ia. Ko ia, ko ia. Ko ia. Naʻa ke talanoa foki naʻa ta ʻi he paʻanga fakavāhenga foki eni, naʻa kamata ke talanoa ki he kōsilio ko eni fakavāhenga. Ko ia. Ko e ki he taimi ko ʻo koe, ʻi he paʻanga fakavāhenga ko ho taimi, naʻa ke talanoa ki ai, naʻe aʻu pē ʻo aʻu ki he 1 kilu, he taimi kimui mai ai. Ko e taimi ko ē ʻoku mou tufa ai e paʻanga ko ē ki he ngaahi kolo, ʻoatu mo e tuʻutuʻuni ke nau ngāueʻaki. ʻOku nau toe lipooti mai, pe ʻoku nau ngāueʻaki e paʻanga ko ia, pe ʻoku ʻikai ke, ʻoku toe lipooti mai meʻa ko ē ki Fale Alea, pe ko e fale paʻanga, ʻi he taimi ko ē ʻo koe pe ʻikai. ʻIo, kuo pau ke fai e ngaahi lipooti ia ko ia. Pea ke manatuʻi foki ē, ko e ʻatu ko ē paʻanga ia. Pea, ʻoku ʻi ai pē foki e ngaahi tōnounou ia he fanga kiʻi meʻa ni, ʻatu ia ko ē ke fiu kumi mai, ʻe ke receipt ia, ʻoku tau mai, ʻo leo ke feingaʻi. Pea ʻoku ʻi ai ʻo ʻasi e lipooti ia ko ē, ʻoku teʻeki ke maʻu mai e receipt ia ko ia. ʻE ka hili ko ē ʻene ʻatu kātoa e ʻū meʻa ko ē ke nau, ʻe tonu foki ia he meʻa Saina tonu ke nau ako ai ʻenau tauhi paʻanga, ke ne akoʻi hono fakahū. ʻA ia ko e tuʻu ia ko ē, meʻa ko ē he taimi ko ia. Ka fuʻu lahi foki he taimi ni. Fuʻu lahi ʻaupito e silini ia, pea ʻoku ʻikai ke kei, heʻikai ke kei maau ia ko ē pea ui, pea ʻoku meʻa pea foki ʻe hoko. Haʻu e fakafofonga ko ē, ko e haʻu ʻene taumuʻa ʻana. ʻE naʻe ngaahi taimi ia naʻe, ʻi ai e ngaahi sēniti ia naʻe toʻo ki he ngaahi meʻa ia, naʻe teʻeki pē ke fakataha ia. ʻA ia ko e 2019/20 naʻe 2 kilu. 2020/21, ʻi he fakamatala ʻi he tohi ko e 2 kilu 50,000. 2021/22 naʻe 3 kilu. Ko e ʻū paʻanga ko eni, ko e taimi ko ē ʻoku fakaʻatā he Fale Alea e paʻanga ko eni. ʻOku ʻave kia hai, ʻave ki he fakafofonga e taimi ko ia, pe ʻoku ʻave ki ha kōmiti, pe ko e hā e meʻa, ʻoku ʻave ki fē paʻanga Tongatapu 4. Ko ʻene tuʻu foki he taimi ni ia, ko e kimuʻa, naʻe teʻeki foki ha kōsilio ia. Ko ia. Ē? Ko ʻene haʻu ko eni, mahalo ko e 2015, pe, mahalo, ʻio, 14, pe 12, 13. Ko e taimi foki ko ē naʻe ʻi ai haʻu hangatonu pē ia, ʻosi ʻi ai e tohi pangikē, ʻoku ʻi ai e sea, ʻosi ʻilo ʻe au ia hangē tau pehē ko Popua. ʻOsi ʻi ai hono sea, tauhi paʻanga, pea mo e sekelitali. ʻOatu ki ai toki ui ʻenau tolu, ʻenau fakataha, ko e hā mo e meʻa fai ʻaki e sēniti ko ia. Ka ko e founga pē ko ē, ʻai, te nau tohi leva, ʻa eni ko ē, hanau ngaahi project, pe ko e finemātuʻa, pe ko ha niʻihi ki ʻuta. Te nau tohi leva fakaʻaki nau, tā leva e kōmiti ko ia ia, ʻo fili, pe ko hai meʻa tali, ko fē meʻa ʻe talitali atu ke taʻu hoko, pe ko fē meʻa ke ʻoua fuʻu lahi. Naʻa ʻosi pē sēniti, ʻoku ʻikai foki ha silini lahi ia he taimi ko ia. Ko e taimi foki ni ia, ʻoku lahi silini ia. Pea ʻoku fiemaʻu, ʻa ia ko hono moʻoni ʻona, ʻoku ʻikai ke pehē ke peseti 100 hono vahevahe ʻona, he ʻoku fetoʻoaki pē ia. Ka ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku tuʻutuʻuni mai ko ē ʻa e tohi tuʻutuʻuni, ngaahi polisī ko ē ke ngāue ki ai, kuo pau ke fai ki ai muimui. Ko e fakamatala ʻaki ʻeta fakamuimui, ko e ngaahi foʻi polisī ʻe ono. ʻOku ʻai ke fai ki ai muimui, ko e ngaahi meʻa lalahi ia. Ko e foʻi taha pē naʻe meʻa, ko e taha ko ia, ko e ʻuhinga ke fai e founga tohi, pea mo hono ʻave ko ē ʻo e paʻanga, ke fakamahino kia nautolu, ko e paʻanga ē. Ko e foʻi nima ko ē. ʻOku ui pē ia, ne tuʻu ko e meʻa ko e non-compliance. ʻIkai ke fou ia ʻi he tuʻunga totonu ko ē, ko ē ʻoku tala mai ko e meʻa. Sai, pea ko e palopalema leva eni. ʻE pehē pē ia he taʻu ni, toe pehē pē ia he taʻu kahaʻu, ʻo pehē nai ko ē, ʻosi ai, ʻosi ka pea ʻosi ia. He ko e ngaahi meʻa heni ʻoku toe kovi ange, ʻoku ʻi ai e ngaahi constituency ia ʻoku ʻi ai e paʻanga ia, ʻoku ʻi ai foki e foʻi 1000 ʻoku ʻomai ko e rent. Totongi mai pē mei Fale Alea, ʻoku ʻikai ke kau e foʻi silini ko eni ʻoku ʻomai. Pea ʻoku tonu ke ʻave foki ia ko hai ʻoku ʻi ai, tau pehē ko e ʻōfisi, ko e tau maʻu foki ha ʻōfisi, ko e lele mai ko e ngaahi meʻa eni ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻōfisi ia. Ko e ʻapi pē fakafofonga pea ʻoku toho pē hono mali. Fakamoʻoni pē he vausia ko e ʻuhinga ko hono ʻapi. Pea ʻoku ʻave pē foʻi 1000 ko ia, ʻo ʻalu pē ki ai. ʻOku toe totongi pē foki Fale Alea ia e ʻuhila, ko e telefoni, pea mo e vai. ʻOku ʻi ai pē mo e fanga kiʻi sēniti pē ki he ʻinitaneti ʻa e ʻōfisi. ʻOku totongi mai makehe pē ia mei Fale Alea. ʻOku ʻikai ke kau ia tolu kilu ko eni. Ka ʻi ai ko e ʻuhinga ʻoku fuʻu fiemaʻu ʻaupito ʻaupito. He ʻoku movetevete, ʻikai ke maʻopoʻopo ke, ʻe kapau ʻe fou pē he tohi tuʻutuʻuni, ʻa ia ko ē ʻoku tala mai, ʻe sai. ʻA ia, ʻe Sipulu, ko e ʻilo ko e palopalema ʻe taha, te u toki foki mai ki ai, kau foki pē muʻa ki he tolu kilu ko ē ʻa e fund ko e vāhenga. ʻI he tuʻu ko ē taimi ni ʻoku tukuakiʻi foki ʻa e tokolahi ia, ʻoku nau tukuakiʻi e Fale Alea, ʻoku ʻikai ke maau e taimi ko ʻoku lipooti kia nautolu ʻa e paʻanga ʻa e ngaahi vāhenga, ʻoku ʻikai ko Tongatapu 4 pē, ʻa e ngaahi vāhenga ki he Fale Alea, ʻoku tukuakiʻi ʻoku ʻikai ke maau e lipooti ko eni. ʻUa e lipooti ʻoku ʻai pē nautolu tali Fale Alea ko eni he taʻu kuo ʻosi naʻe pē tali fakaangatahaʻi e ʻū lipooti ko ia. Naʻe ʻikai ke fai hano toe siofi ʻona pe ko e tohi receipt ko ia, ko e tohi moʻoni, naʻe ʻalu e paʻanga ki fē mo fē. Ko e ngaahi matavaivai ia ʻoku hoko ʻi Fale Alea, ʻoku fiemaʻu ʻa e kau fakafofonga ia ke nau ngāue ki ai. Ka ʻoku ou nofo he fehuʻi ko eni, ko e ʻomai ko e tolu kilu, ʻo paasi mai ko ia, naʻe ʻave tolu kilu ʻa Tongatapu 4 ki he fakafofonga, pe ʻoku ʻave ki he, hā ko eni ui ko e kōmiti ko ena ʻoku Kosilio. Kosilio. ʻIo. ʻOku ʻomai pē ia ko ia, ʻoku ʻave hangatonu pē ia ki he kosilio. Kosilio. Okay. Ko e kosilio, ʻoku ʻi ai e fakafofonga ai. Pea ʻoku ʻikai ke faʻa sea e fakafofonga ia. ʻOku ʻosi fili mai pē sea ia. Sai, ko nautolu leva ia te nau hanga fakatahaʻi ko e meʻa. Ke ʻave ki ai, mo e founga hono vahevahe ʻuluaki foki, pea foki ke tofi ange mautolu tahataha, pea ke tofi tahataha. Ka ʻikai ke ʻave kotoa foki ia. ʻE tofi tahataha ia he peseti, tau pehē peseti 60. Peseti 40 leva ia, ʻoku tuku pē ia ʻi he, ko mautolu leva. Hangē kiate au toe mate pē polokalama ʻa ʻIsileli, toe mate mai pē ʻene telefoni. Ka ko e ʻuhinga ko ʻetau taimi, ko e saifu ke taimi, toe pē miniti ʻe 5, pea ʻosi au. ʻIo, ʻIsi, ko eni ʻoku te ongo mai pē, ē? Ko ia. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko ia, ʻoku toko fiha hoʻomou kosilio ko ena ʻa Tongatapu 4? Ko e ʻasi ko e fakamatala ko ē ʻa e meʻa. ʻA e ʻatita, he ʻoku ʻasi mai pē, ʻoku kamata mo. ʻOku toko tolu, 31. 31. ʻA ia ko e fili ia mei tautau toko ua, tautau toko tolu, mei he ngaahi kolo ko eni ʻe 11. Ē, ko e mafanga haunga, tonu pē foki nau kiʻi tokolahi ange kinautolu. Pea ʻoku ʻA ia ko e meʻa ko eni naʻa ke talanoa ki ai ʻi he lipooti, ʻi he ʻatita, naʻa ke pehē naʻe ʻi ai e foʻi tuʻutuʻuni ʻe ono naʻe totonu ke muimui ki ai e kosilio. Ko e taha pē naʻa nau muimui ki ai. Ko hai naʻa ne faʻu e tuʻutuʻuni ia? Ko e tuʻutuʻuni Fale Alea pe ko e tuʻutuʻuni pē e kosilio? Ko e faʻu ia mei Fale Alea. Ke muimui ki ai e ngaahi kōsilio. Ka ko e anga ko ē ʻoku lau, taha ia ʻi he foʻi meʻa ʻoku fiemaʻu ke faʻu ha lao ia ke fakamālohiʻi e meʻa ko ia. Pe ko ai ha faʻahinga alea pau. Ko e ʻuhinga ko eni tuʻa nai ko e, manatuʻi ko mai ko e ʻatita, ko e haʻu pē nautolu ʻo tala mai ʻenau opinion. He ke hanga he kōsilio ia ʻo tau pehē. Toʻo mai foʻi silini ko ē ke tau ō tautolu ia ʻo kai pē te tau vahe. ʻOku founga kehekehe foki. ʻA e anga ko ē meʻa ko e corruption he taimi ni. Toʻo ia ʻave ʻaki ia ki ha foʻi meʻa kehe. Pea toki vahe atu ia he niʻihi ko ia. ʻOku pehē. ʻA ia ko e paʻanga kātoa ko ia, ʻoku tonu pē ke maau, ko e ʻuhinga he ʻoku tonu ke, ko e fai tuʻutuʻuni, ko e politics. It's about decision making. Ko e hā e meʻa totonu ko ē, at the end of the day, tuʻutuʻuni ko ē ke pehē ʻe fakapotopoto ange. Ko ia ia ʻe fai ki ai. Heʻikai ke pehē ia ke fai pē hoʻo fiemaʻu e kōsilio. Pe ko e, ʻoku ʻosi pē ia ke ngaahi meʻa ia he kōsilio. ʻOku ʻikai ke totonu ia, ʻoku ʻasi e filifilimānako pē, ko hono moʻoni foki ke ha meʻa ʻe haohaoa. Ka ko e ʻalu ko ē ko e paʻanga ko mano tupu fai ki ʻolunga, pea ʻoku tau tui leva ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku fehālaaki. ʻA ia ko e taha ia e meʻa ʻoku ou nofo mai, ʻoku ongoʻi ia ʻe au ia ʻoku hangē ko ē, ʻoku ou fehiʻa au he ʻoku nofo heni ʻi Tongatapu 4. Ka ʻoku ʻalu holo, ko e fuʻu foʻi tau pehē pē, ko e fuʻu foʻi 4 kilu ia ʻi tuʻa pē, ko e tau pehē pē, ko e 3 kilu. Ko e anga ia polisi ia. Taimi ni foki ia. ʻOku ʻikai foki te ha polisi ia, kuo ʻosi ʻatā foki ʻo toʻo e kefiu e meʻa ka. ʻOku ʻalu e foʻi 1 kilu ko ia ʻe ʻave ki fē. ʻE toe fakafoki pē ia. Pe ʻomai ia. Ka ʻoku ne tonu foki ko e fatongia ia ʻo e kōsilio. Ke nau tokangaʻi mo e tafaʻaki ko ē. He ʻoku ʻakau kehe pē ia. Kehe pē. ʻA ia, ko hono moʻoni, ʻe Sylvester, kiate au, ʻoku ʻikai ke māʻopoʻopo. Mei Fale Alea pē ia. ʻOku ʻikai pē, ʻomai pē meʻa ia, ʻosi ko ē pē ʻatu hono lipooti. ʻOku ʻikai ke meʻa ia, ē? Ko e hangē pē ia ha. ʻA ia ko e, ʻio, ʻIsalaeli ko e paʻanga ʻe, tau pehē pē, tau fakatātā, 2020 naʻa ke tohi, ʻo pehē, ko e paʻanga ʻe 1 kilu 20 8,890 mo e sēniti 50. Naʻe vahe ki he ngaahi feituʻu ko eni ʻe tahataha ko ē ʻi Tongatapu 4. Ko e toenga ko ē mei ai ko ē ki he 2 kilu, pe 2 kilu 50,000, pe 30,000. ʻO naʻe tuku pē he kōsilio. Ko e foʻi tuku ko ia, ʻoku ʻi ai ha niʻihi he kōsilio ʻoku nau vahe. Pe ko e hā e meʻa ʻoku fai ʻaki e paʻanga ko ia, ʻoku maau pē hono lipooti ki Fale Alea, ʻa e paʻanga ko ē ʻoku toenga ko ē ʻoku tuku he kōsilio. ʻOku, ʻa ia hangē ko eni ko ʻeku lau. Ko ʻene tonu foki ko e ʻosi ko ē ʻa e taʻu ko ia. Pea kuo pau leva ke fakamāʻopoʻopo leva he fakafofonga, pea mo ʻene kōsilio, e fakamatala paʻanga, ʻave leva ia ki Fale Alea lipooti. ʻOku kehe ʻa e lipooti paʻanga, mei he lipooti ko ē ko e ngaahi meʻa ko ē ko ʻene hangē ko ē nau ʻaʻahi ki meʻa, lipooti ʻaʻahi kehe ia. Ko e fakamatala ko e lipooti ʻaʻahi naʻa mau ʻi fakaloto he ʻaho meʻa, mo e ʻaho meʻa. Houa ʻe fiha. Meʻa fehuʻi ena mai ai ko e ʻuhila vai mo e hala. Ko e fakamatala paʻanga, ʻoku pau ke teuteu fakalelei, ʻe haʻu leva ʻa e ʻatita ʻo nau sio ki ai, ʻoku kehekehe ʻaupito ʻaupito e ongo meʻa ia. Ka ʻoku ʻi ai pē foki ia, ʻoku hangē pē ia ʻoku fakavaveʻi pē ko e lipooti, ʻa ia ko e fai fakaʻaʻahi. ʻOku meimei fakavaveʻi pē, pē pea mo e lipooti paʻanga. ʻE, so ne tuʻu foki ko eni, ʻoku lolotonga fakamāʻopoʻopo ʻemau kōsilio, ko ʻenau ʻeke kia nautolu pe ko e hā ʻa e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai tamai. Ko e fakamāʻopoʻopo pē talitali ke haʻu e fakafofonga foʻou. Sai, ko e konga ko ē, ko e taʻu kuo ʻosi aʻu mai ko ē ki he fili. ʻOku teʻeki ke ʻave ha fakamatala paʻanga ia ke ʻave ki Fale Alea ke nau sivi pē ni. Te mau ʻeke atu ngaahi meʻa ko ē, pea toki ʻomai e konga ko ē, normally ko e konga foki ʻoku tau hanga faʻa pē. ʻA ia ke mau, ʻomai, pea toki ʻoatu e konga ko ē. Mahalo ʻikai, ʻoku kei fai pē, so ke, ne, toki ʻomai ʻatita ē, ʻoku ʻi ai e ngaahi konga lalahi ai, ʻoku ou ʻilo ʻe au. Ko hono lisi ko ē ʻa e ʻapi, pea mo e ʻapi ko ē naʻe kōsilio naʻe tuʻu ai. Naʻe langa he Fale Alea, pea mo e fai ʻōfisi. Ko ia. Pea totongi leva pea mo hono lisi paʻanga ia ʻe 6,000 ʻi he taʻu. ʻA ia ʻoku, pea toe ʻomai pē foki mo e totongi rent 1,000 ko ē mei Fale Alea. ʻO ʻave kia nautolu. Naʻe ʻoatu e kōsilio ē ko ē naʻe, ʻa e niʻihi ia ko ē kau ngāue ko ē naʻe fili ia ko ē fakafofonga foʻou ʻe Tatafu. Tuli mai ia he kōsilio ke mou ʻalu moutolu ia ko ē mei ha feituʻu, ko e ʻosi lisi ia ʻe mautolu ia he kōmiti polisi fakakolo ko ē ʻa Hokomekeli Kao. Ko ia. Pea ʻoku nau ō ai pē ʻo nofo atu pē ʻo kumi e meʻa he ʻo nau rent ki ai. ʻA ia ko e foʻi meʻa ʻe taha. ko hai ʻoku ne maʻu e mafai lahi ange. Ko e kiʻi kōmiti polisi, pe ko e kōsilio lahi. Ko e tofiʻa eni ʻoku ʻai ki Fale Alea, ʻoku teʻeki ke tala mai ʻe nautolu. ʻA ia, ʻoku te u pehē pē, ʻoku kau pē mo Fale Alea, he ʻikai ke muimui ʻenau meʻa. Ka ko e taha ia e meʻa, kapau te u, ko e foʻi fokotuʻu mahuʻinga ia kuo pau ke ʻai ha meʻa ke fakalaoʻi ʻaki ʻa e paʻanga ko eni, ko eni, ko eni, ʻa e CF, Constitution Fund. Ka ko e meʻa foki ia ʻoku hoko pē foki ia Sylvester hangē ko eni ko e anti-corruption. Ko e faʻu ʻa e lao, ke tau toe fihi ai, pea te ke fakatokangaʻi ko ia. ʻE pehē pē ia. ʻE ʻoatu pē ko eni, ʻikai foki ke loto kinautolu ia, ko hono moʻoni ia. Ke ʻai ke maau, ko e ʻuhinga he maʻu nautolu ia he ngaahi meʻa ko eni, ko eni ʻoku ou lau. Ē? Ka hangē ko ʻete meʻa ia, kau ia he foʻi lao. Paʻanga lahi ʻoku ofi he 6, pe ko e 7 miliona. ʻI he taʻu. Ē? ʻOku fiemaʻu ia ke ʻai fakalelei e paʻanga ko ia ke ʻai hono guidelines. Meʻa ko ē kapau leva ke te ke fai pehē, ʻoku ʻi ai leva e tautea. ʻAi ha kiʻi tautea, ʻai ha kiʻi nifo. Ke uʻu ʻaki koe kapau te ke taʻetokanga. ʻE, ʻIsileli, ko e paʻanga 1000 ʻoku fund he Fale Alea ko e ʻōfisi ʻo e fakafofonga e vāhenga kotoa pē. ʻOku tuʻu ʻi fē e ʻōfisi e fakafofonga vāhenga Tongatapu 4? ʻOku tuʻu ia ʻi he fale he naʻe ʻosi, ʻa ia ko ē naʻe ʻosi lisi e konga kelekele ko ia, ʻa ia e tokotaha nofo ʻAmelika. ʻA ia, pea ō atu leva e kau ngāue ko ē ʻa Tatafu. Tuli mai he kau tama ko ē he naʻe fai e lisi ia he 2019, lele e foʻi taʻu ʻe valu. ʻA ia mahalo ko e 2007. ʻA ia ʻoku lisi ʻe nautolu, ko nautolu ʻoku hingoa ia ko e kau polisi fakakolo. Ē, pea ko e fale ʻoku ʻi hē, mahalo ʻoku ʻi ai, ko e lisi foki ʻoku ʻi ai hano taumuʻa. Ko e hā e taumuʻa ko ē ʻoku talamai ko ē he lisi ʻe fai ʻaki. Ko ia ia, he ʻikai ke toe leʻei holo. ʻA ia ko e taumuʻa pē ia, ke kōsilio, kōmiti fakakolo. Ē? Pea ʻoku kei tuʻu ai pē lisi, ka ʻoku rent foki ia ko e ʻuhinga ke maʻu e 6000 ko eni he taʻu ki he lisi. Ko e rent ia ko ia ia, ʻoku mahalo ʻoku ʻi ai e kiliniki ʻoku nau ʻi ai. Ē, ke feingaʻi ke maʻu ha sēniti ke. Ka ko e fale ko ia naʻe langa ia ʻe he fale. Naʻe pehē naʻe tonu pē mo e lisi. ʻOsi tonu ke ō atu pē ia mai sēniti ko e fakalele tokoni ʻe ono fakalele he ko e kuo ʻosi lisi. Ko ia. ʻE, ʻIsileli Pulu, ʻoku ou ʻiloʻi pē ʻoku mahino ʻaupito e ngaahi fakakaukau ko eni, mahino mo e ʻū paʻanga. ʻOku lahi foki hono tukuakiʻi e kau fakafofonga Fale Alea ʻo e ngaahi vāhenga ki he paʻanga ko eni, fund ko eni, constituency fund ko eni mei puleʻanga, mei Fale Alea. Pea ko e kau fakafofonga ʻoku nau talamai ko e paʻanga ʻoku hangatonu pē ʻo ʻalu ki he kōsilio, ʻo ngāueʻaki mo e ngaahi meʻa pehē, pea ʻoku ke ʻosi fakamatala mai ko e ngaahi tōnounou, tautautefito ki he kōsilio ko ē ʻa Tongatapu 4, ngaahi palopalema ʻoku lava ke ke sio atu ki ai ʻo vakaiʻi e ngaahi tōnounou ko ia. Ko e konga eni ʻoku ou loto ke u fehuʻi atu. Ko e taʻu kotoa pē ʻoku lipooti fakafoki ʻa e paʻanga ko ia ki Fale Alea. ʻA tau pehē 2000, hano lipooti Fale Alea, 2000 hokohoko mai ai, haʻu ai pē ai, ē? 2020, 2021. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko ia, ʻoku teʻeki ke tau fanongo tautolu mei Fale Alea, ʻoku nau talamai, ʻe taʻofi e paʻanga ʻa Tongatapu 4, ko e ʻuhinga he ʻoku palopalema. ʻA ia mahino ko e lipooti ʻoku tali pē he Fale Alea. Ko e meʻa ni ʻoku fai ki ai e fakakaukau, ko fē meʻa ʻoku ʻi ai e palopalema. ʻOku palopalema mei Fale Alea he lipooti hangē naʻa ku fakalava ki ai kimuʻa, pe ko hoʻo fakamatala ʻoku fai, ʻoku ʻikai ko e palopalema ia ʻoku hoko, ʻe talamai he kōsilio, kehe pē ʻenau tali ʻanautolu. Ko fē meʻa ʻoku palopalema he taimi ni, ngalingali ʻoku tali pē ʻe Fale Alea ia lipooti ʻa Tongatapu 4 he taʻu kotoa. ʻIo, manatuʻi foki ko ki Fale Alea. ʻOku ʻikai foki ko e fuʻu fale mo e sea pea mo e kau ngāue ʻoku nau pālotiʻi. ʻO atu pē ia, ko e kau fakafofonga pē ia. Pe ko hoʻo toe hanga ʻo ʻai mai au, ko ena ko hoʻo lipooti ena ʻe ʻosi pea hoko mai. Pea pāloti pē ia ʻo tali maʻu pē ia. Neongo ʻene lahi ʻa e meʻa ko ē fai, manatuʻi ko e ʻatita ia ko e opinion meʻa na ia. Ka ʻosi tonu ke faʻu e Fale Alea, ko e meʻa e kau fakafofonga. Nau fokotuʻu, ʻai ha lao pau. Pe ko e ʻai, ke toe ʻave pē ʻa ki fale paʻanga, neongo foki, ʻe tau sio. Ka fuʻu lahi e ngāue ki fale paʻanga. Ke hangē ko e lipooti ko e ngaahi potungāue. ʻE, tau pehē. Ko e potungāue, ko e tau pau, ko e hā e kiʻi potungāue, ko e. ʻOatu ʻenau paʻanga, pea ko e meʻa ko e cooperate plan. ʻE, kuo pau ke ʻomai ʻo fakatalahau, fakatatau, naʻa ke ʻave ki fē e paʻanga ko ia. Ke haʻu ko ē ke budget ko ē, ko hoko, ʻosi e māhina ʻe ono kuo paasi mai. Ka ko eni foki ia ʻikai. Ka ko hono moʻoni ʻoku nau tonu ke fakakaukau lahi ʻaupito ʻaupito e paʻanga. He ko e vilo holo ko ē ʻa e 6 miliona ʻi he taʻu fakataʻu ka ʻikai ke lava ʻo ʻai fakalelei. Kau ia ʻi he meʻa lahi. Ka te u pehē, ko e tauʻi e faihala, kamata atu ia mei he fakafofonga, mo ʻene kōsilio, ʻalu atu ai ki he fakavāhenga, ʻosi ko ia, pea toki ō tauʻi ʻa Fale Alea, he ʻoku lahi e ngaahi meʻa ʻi Fale Alea, ʻoku teʻeki ke, pea ko e meʻa ʻe taha. Ko e tala ko ē, te u toki ʻalu ki Fale Alea, ʻo kamata ʻeku tauʻi faihala mei ai, Sylvester, fakaʻuli, ʻoku ke ʻilo e tuʻu ko ē, ʻoku tonu foki ke takimuʻa e puleʻanga ia ʻi hono tauʻi e meʻa ko ia. Ke ʻilo e paʻanga ko ē, ʻoku under foki e anti-corruption ia ʻi he ombudsman. He sai. Ko e vouti ko ē ombudsman, ʻa ia pe ko e ombudsman, ʻoku paʻanga 1.5 miliona. Sai. ʻOku vahe tolu leva ʻū polokalama ko ē. Ko e polokalama ʻuluaki, ko e faleʻi, pea mo hono vaheʻi ko ē ʻo e paʻanga, ʻoku nau ʻalu atu ai. Feʻunga pē 1.3 miliona. Ko ia. Ē? ʻA ko e 1.2. Sai, ko e vaʻa hono ua, ko e vaʻa lāunga, ʻoku feʻunga mo e 2 miliona. Mo e 2 kilu kātaki. Ko ʻene ʻosi ange ko ia ia, ko ʻene ʻosi ia e foʻi 1.5. 12 ē, ʻo atu mo e tolu, ko e ʻosi he polokalama ʻe ua, ke ʻilo e, ʻa e anti-corruption, ʻa e ko ē fakamuimui, vaʻa hono tolu. Ke ʻilo e paʻanga ko ē ke taʻu kahaʻu, ko e foʻi noa. Ko e silini ai. Ko e foʻi noa pē ʻoku tohoʻi mai ai. Pea te ke fua leva, ʻe fēfē leva ʻa e tauʻi e faihala. ʻE anga fēfē. Ke ʻi ai ha kiʻi meʻa ke ʻoatu ke. Naʻe fai foki e foʻi lau ke ua mafi. Nau kei maʻu pē lao ko ia. Ko e lao ia ko ia ia. Ko ʻene mahamahalo pē komisiona ia. ʻOku ʻi ai e meʻa ke fakatotoloʻi. ʻOsi tuku mai ena kau ngāue, kau fakatotolo, kau tama ʻilo lao, mo ua fakangāue ko ē. Ka ko e meʻa ni, he taumuʻa foki ia ki he niʻihi ko e kau Fale Alea, ko e kau kapineti. Ka ko e meʻa, ko e meʻa ʻoku tuai ai, ʻosi naʻe maʻu pē fund ia. Fai eni ia ke pe ko hai ʻe, ʻai ha taha ʻe pehē, taha ʻoku sai. Ko hono ʻuhinga he maʻu kinautolu. Ko e meʻa tatau pē mo e meʻa ko eni ki he CF. Haʻu tuai hono faʻu ha lao ke fakamālohiʻi ʻa e paʻanga ke fakatatau ki he meʻa ko ē ʻoku ʻomai ʻe ʻAlita. Pea ka ʻai pea kapau ʻai ha aleapau. ʻAi ke fefeka. Ka ko hono ʻuhinga, ko e ʻuhinga, ʻe ʻoatu ko nautolu pē ia. Ē, pea kuo pau ke pehē. Ka ʻi so ke paʻanga, ʻe ʻalu ʻe hikihiki. Ka ko e ngāue ko ē, ko e monitoa, mo fakakaukau, he ko e paʻanga tukuhau e kakai. ʻOku tonu ke fakakaukau fakalelei. ʻA ia ko kau ia he ongo foʻi meʻa ʻoku kiʻi longolongo ai pē kau fakafofonga ia, ke nau fulo ko hanga nautolu ueʻi tafa ko ia. ʻIselaeli Pulu, ʻoku ou ʻilo pē ko ʻeta taimi, te ta hangē ko ē naʻa ku tala atu, te ta hoko atu ko loa ʻoku ta leleʻi e konga lahi taha ʻo e constituency fund ʻi he foʻi polokalama ko eni. Ka ko e ʻuhinga te ta toki hoko atu ʻi he uike kahaʻu, ʻa e ngaahi kaveinga kehe. Ka ko e fehuʻi fakaʻosi ko ē, ʻoku ou loto ke ʻoatu kiate koe ke fakamāʻopoʻopo e polokalama. Kapau te ke hū ki Fale Alea. Ko e hā e ngāue te ke fai, ke fix ʻaki e fuʻu palopalema ko eni. ʻOku tui e tokolahi ia, fai polokalama ʻaku mo e niʻihi, ʻa e kau palōfesa, ʻoku nau tala mai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fonua ia, hangē ko Tonga, ke ʻai ha paʻanga pehē ʻa e Fale Alea, ke ʻave ʻo tufa holo ki he ngaahi vāhenga, ko Tonga pē ʻoku ne fai e meʻa ko ia he taimi ni. Pea ʻoku ʻi ai e niʻihi ia ʻoku nau pehē ko e kau eni ʻi he fund taʻemaau taha, ʻi hono fakamāʻopoʻopo, tautautefito he taimi ʻoku lipooti ai ki Fale Alea, ʻoku ʻikai ke fuʻu strict e Fale Alea ai ke hangē ko fale paʻanga, ke sivi e laʻi pepa kotoa pē. Neongo e ngaahi palopalema kotoa ko ia, ʻoku tau kei ngaʻunu pē, kei ngāue pē fund, kei ʻave pē he taʻu ki he taʻu. Kapau te ke hū ki Fale Alea, ko e hā e ngāue, tefitoʻi ngāue te ke fai, ke liliu e meʻa ko eni ke lava ke ʻoua naʻa te hoko e palopalema ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. Ko e fale foki, ko e fale faʻu lao. Pea ʻoku taha pē meʻa ʻe fai ki ai e muimui, tatau ai pē ko e kau fakafofonga mo e anga ʻenau fiemaʻu mo ʻenau ʻilo. ʻE foki kātoa mai pē ki he lao. Ko e fanga kiʻi meʻa ko eni ʻoku fai ko eni, ʻa ia ko e hangē ko e non-compliance. Ko e fanga kiʻi meʻa fakapolisī pē. ʻA ia, pehē ʻe Fale Alea, ʻe fanga kiʻi meʻa faka-admin pē ia. Ē? Ko e taimi ko ē ʻoku tō mai ko ē hangē ko eni. Ko e nō ha paʻanga ia ʻa e kōsilio. ʻIkai ke fuʻu loko mahino ia, nautolu ʻave ia, ʻoku taumuʻa kehe leva ia. He ʻoku ʻi ai e ngaahi lao ia fekauʻaki mo e nō. Ko e hilifaki pē interest ki he pisinisi ko ia. ʻOku ʻikai ke taumuʻa pehē paʻanga ia. Ē, pea ko e tafaʻaki ʻe taha, kuo pau ke refer ko ia ki he Pangikē Pule. Tafaʻaki ko ia ki he money laundering mo e meʻa. Kuo pau, pea naʻa haʻu nautolu ia ʻo sio ʻo akoʻi kau ngāue. ʻOku ʻikai ke ʻai noa ia. Ko e ʻuhinga ko ē ʻoku ʻai ko ē pangano, ko e ʻatita hoko. ʻOku kei fai e kole ke nau ō mai ke ʻai ke maau, ke up to date, ke foki mai ko ē fakafofonga ko eni hoko. Kuo maau atu ha meʻa pea hokohoko atu meʻa. ʻA ia ko e te u foki pē ki he fehuʻi, faʻu ha lao, pea ʻai ke mahino, ko hai e kau fakafofonga ʻoku ʻikai ke nau tali, mahino leva, ko e kau tama ē ʻoku nau kākā. Ko ia. ʻIsileli Pulu, ʻoku ou tui mahalo te ta tuku ʻaki ʻa e foʻi fakakaukau ko ia he ta polokalama ko eni ʻaho ni. Pea ta toki feinga pē ha kiʻi faingamālie uike kahaʻu ke ta hoko atu ʻeta talanoa ki he ngaahi ʻīsiu ko ē ʻi Fale Alea ʻoku teʻeki ke ta aʻu ki ai, he ʻoku ou tui ʻoku lahi ʻaupito hoʻo ʻilo ki he ngaahi meʻa ʻi loto, pea mo e ngaahi meʻa ʻe malava ke fai ʻaki hono fix e ngaahi palopalema ko ia ʻoku lava ke fai sio ki ai. Ka te u ʻoatu e faingamālie ko eni ke ke fakamāʻopoʻopo mai, kapau ko ha meʻa ʻoku ke fie talanoa fakaʻosi ki ai, pea ka hili ko ia te ta māvae leva he polokalama he ʻaho ni. ʻIo, mahalo ē, Sylvester, ʻOku ou tui mahalo ʻoku toe mate mai ʻa e telefoni ko ia ʻa ʻIsileli. Pea ʻoku ou tui mahalo ē kāinga ko e te ma toki hoko atu he uike kahaʻu ko e ʻuhinga kuo mate mai e telefoni. ʻOku ou fakamālō lahi atu kiate koe ʻIsileli Pulu. Fakamālō atu ʻi he lava ko ia e polokalama he ʻaho ni, fakamālō lahi atu, neongo pē ʻa e interrupt tuʻo lahi ko eni ʻa e kau kolo ko ho telefoni, ka ʻoku ta malava pē ʻo fononga mai ʻi he foʻi houa ʻe taha miniti, meimei miniti 30 ko eni. ʻO taha mo e konga ko eni ʻi he polokalama ko ʻeta feingaʻi ke cover up mai ʻa e fakakaukau ko eni pea mo e issue ko eni ʻoku ke raise ki tautautefito, fakalūkufua ki he ngaahi vāhenga ʻa e constituency fund, pe ko ia ʻi Tongatapu 4 ʻoku ta fakatefito ai ʻeta talanoa, pea ʻoku fakamālō lahi atu kiate koe pea mo e fakaʻamu te ta toe hoko atu ʻi he uike kahaʻu, ʻi he ngaahi issue kehekehe ko ia ʻe lava ke ta talanoa ki ai. Kāinga, fakamālō lahi atu kiate kimoutolu hoʻomou muimui mai he polokalama, pea mo e kātaki fakamolemole pē lahi e kiʻi motumotu atu, ʻoku mou ʻiloʻi kuo pau pē ke pehē ʻetau ngāueʻaki e ngaahi tekinolosia ko e ngaahi ʻaho ni, pau pē ke tau fononga, pea mo e femotumotuʻaki pehē, ko e ʻuhinga ko e vā mamaʻo ko ē ʻetau nofo, ka ʻoku fakamālō lahi atu kiate kimoutolu, mo e kole fakamolemole atu kapau ʻoku ʻi ai ha niʻihi e kau kanititeiti ʻoku ngali uesia kimoutolu ʻi ha hingoa ʻoku malava ʻo talanoa ki ai he ʻaho ni, ka ʻoku mau fakaʻamu pē kiate kimoutolu kotoa, pea mo e kole atu ki he kau kanititeiti ke fakaʻatā mai hamou taimi, ke lava ke fakatalanoa atu kiate kimoutolu, ke ʻomai ʻa e anga ko ia hoʻo vakai ki he tuʻunga ko ia hoʻo kemipeini, lava ke mamata atu ki ai kotoa ʻa hotau ngaahi kāinga pea mo e fāmili kotoa pē, pea mo e kakai Tonga kotoa pē ʻoku mau fetautui atu he ngaahi fonua muli. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ka tau toki felōngoaki ʻi he ngaahi polokalama ko ia ka hoko mai ʻo uike ka hokohoko mai. ʻOfa atu kiate kimoutolu.